ចម្រើនពរញោមអ្នកចូលរួមស្ដាប់នមស្ការលោកម្ចាស់ផងថ្ងៃនេះម៉ោងរៀននៅក្នុងឡាញយើងចែកការរៀនបាលី3ថ្ងៃច័ន្ទគារពុទ្ធពហស្សុករៀនពុទ្ធិកាអញ្ចឹងអាត្មាឡាយតែម្ដងទៅញោមអ្នករៀនគ្នាយើងអ្នករៀនចូលស្ដាប់ហ្មងមកនិយាយពីរឿងកម្មពីញោមមកស្ដាប់បន្តិចទី1កម្មពីប្រធានបទញោមមើលប្រធានបទទី1កម្មពីទី2វេរាឯអាកម្មពីហ្នឹងខុសពីវេរាទៀតមិនដូចគ្នាទេទី2វេរាទី3វិធីរំលត់ពីវេរាទី4ការម្រេចចិត្តនៅក្នុងការឡាយហ្នឹងខ្ញុំសួរនាំបានណាសួររឿងផ្សេងបានខ្ញុំមិនមែនថាអាត្មានិយាយរឿងកម្មពៀហ្នឹងសួររឿងផ្សេងបានទេសួរបានអ្នកខ្លះមានរឿងមិនសំណុកខ្លួនម្ដងម្ដងបញ្ហាក្នុងជីវិតម្ដងម្ដងអត់បណ្ឌិតមើលទេថាវាមកពីណាចេះតែកាត់ស្មានព្រាវព្រាវថាខ្លួនឯងនឹងមានកម្មពៀវរៀរត់ទៅបន្ទោសដូនតាបន្តិចរត់ទៅបន្ទោសគ្រូបន្តិចរត់ទៅបន្ទោសលោកបន្តិចរត់ទៅបន្ទោសយាយតាពូមីងមេបានបន្តិចខ្លួនឯងនឹងធ្វើរឿងសំគួរក្នុងសង្គមហ្នឹងដល់ពេលវាកចេញជាផលមករងទុកមិនបានបណិតមើលនឹងមកពីណាក៏រត់ទៅបន្ទោសដូនតាទៅចិនបន្ទោសបែបដូនតាបែបចិនមកខ្មែរបន្ទោសដូនតាបែបខ្មែរមកសួរថាអ្នកទាំងអស់នោះគាត់ស្លាប់ទៅហើយគាត់ទៅធ្វើស្អីយើងញោមសម័យមើលចោះកាលតែញោមរស់នៅជាមួយម៉ែឪយើងមនុស្សល្អបំណងល្អយើងមែនទេញោមអាត្មាមិនថាគាត់មនុស្សល្អតែចង់និយាយថាគាត់បំណងល្អយើងចិញ្ចឹមក្បាលយើងមកខុសខ្លះត្រូវខ្លះការរកស៊ីរបស់គាត់ប៉ុន្តែទុកថាគាត់ល្អអង្កូនទូលងងគាត់ល្អបែបលងងដែរម៉ែឪខ្លះគាត់លងងគាត់ជាមនុស្សរស់នៅទុច្ចរិតតែគាត់ល្អអង្កូនអ្នកខ្លះគាត់ជាម៉ែឪដែលប្របីថ្លៃថ្នូរស្រាប់ទៀតការដែលគាត់នៅរស់គាត់មិនណងល្អយើងទាំងអីនឹងខ្ញុំដល់ពេលគាត់ស្លាប់ទៅសួរហេតុអីយើងមានរឿងមានហេតុមិនស្រួលអីមិនក៏ទៅវាមកពីគាត់វិញគាត់នឹងអាក្រក់អីយើងទៅបន្ទោសដូនតាខុសខាងណេះអាខុសខាងនោះអាតំណងហើយដែលស្មាថាបន្ទោសដូនតានោះណាជួនកាលទៅឈឺមើលជាអាឈឺមើលជាមកពីស្រុកយើងហាគីមីពីដើមឈឺតិចតួចតិចតួចមកដល់ឥឡូវនឹងឈឺមិនដឹងរោគប្រាយម្រាយវាស្អីទេជាបានជាទេដល់ពេលជាបានជាបន្ទោសដូនតាថាមកពីខាងនេះមកពីខាងនោះរោគស៊ីទៅវាលែងចំណេញពីមុនចំណេញឥឡូវទៅជាស្រត់ស្រត់ស្រត់មិនបណិតមើលទីផ្សារមិនបណិតមើលវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចភពលោកទៅដឹងហើយស្រុកអញវាយ៉ាងម៉េចទេបន្ទោសដូនតាມັນប្រយ័ត្នប្រយែងឡានបុកទៅបន្តិចម៉ូតូបុកមកអាទិត្យម្ដងអាទិត្យម្ដងມັນមើលការដើរហើររបស់ខ្លួនវាយ៉ាងម៉េចមានរឿងច្រើនពេកបន្ទោសដូនតាទៀតដូនតាគឺណាគឺម៉ែឪយាយតាហ្នឹងឯងការនៅរស់លោកលើដាក់គ្នាដល់ពេលគាត់ស្លាប់ទៅនៅសល់ឆ្អឹងដាក់លើផ្ទះហ្នឹងមានរឿងមិនស្រួលបន្ទោសដូនតាចិនរោស៊ីម្លាំងបន្ទោសអាម៉ែអាប៉ែតកោះភ្នោសាថ្មីនេះវាលបពធោឲ្យពួកនោះម៉ែយើងដាក់សធរដងហៅអស់ឲ្យអំពិលសណ្ដានបងអីណាសំបងសង្រងឯងពាក្យខ្មែរសំបងសង្រងអស់ហើយជាប់ខ្សែជាប់ស្លាយមកទាំងប្រមាណមកប្រជុំគ្នាមករវល់ធ្វើអីក៏ដោយមកនេះសិនមកជុំគ្នាកូនចៅខុសអីប្រមាណនឹងលើកលែងទៅជប់យកទោះយកបៃទៅអាគ្នាមិនដឹងរឿងអីផងអាខ្វាច់ងាប់ទៅហើយមិនដឹងរឿងអីផងអាហ្នឹងបន្ទោសដូនតាទៀតມັນបន្ទោសខ្លួនឯងនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងអាត្មានិយាយពីរឿងកម្មពៀចែកជាពីរនឹងខ្ញុំហើយនឹងវេរាឬពៀវេរាហៅយ៉ាងក៏បានដែរទី1និយាយពីរឿងកម្មពៀស្អីទៅកម្មពៀកម្មឬពៀទី2និយាយពីរឿងវេរាអានេះនឹងបញ្យល់បែបពាក្យខ្មែរផងកម្មពៀលោកប្អូនមិនមែនកម្មពៀអអរគុណច្រើនខ្ញុំអាត្មាចេះអនិកតសេតសេទៅចេះអនិកមិនអីវិញ
phèn phèn của ta xe po đã xa an rơ tớ ta xe pia đã xa y ra hao nhôm chia xa phong bàn nhôm có châu mà prap nhôm có nẹ xo xa có lại bị vô rõ tập rực mình tên đế chô xa đạp có phong nê dương ta xa đạp bụ lan lê mấy bạn y biết vì lại lụ lên đạch ta vi y ta viên với đây ai bị dọa y mà dương bị dọa chết của mình bị dọa ai cái chuôn mà dương của mình ai nó phân định lòng ruông ta mưa kìa ở bây giờ cam pia chia sai phong nhom ta sẽ đã sẽ yên mà ta sẽ đã sẽ á khó bạn bao chi biết sao bật lấy cái ta sẽ sau vô đã sẽ yên r v rạ v rạ v rạ còn đầu pil ta sẽ màu khmer đã sẽ y à mà ta sẽ đã sẽ á vậy không nữa đầu pil bị tị bấy tị bấy dây bị vị thi rầm lột về rìa đó là bị buôn dây bị ca thầm rạch chất ta cua chong bia tiết đấy miền bì khá dương chong chó bàn tay chỉ ca thầm rạch chất thật trâu tật phư mận ạ chế bàn ủ thôi dây khlây cho khmai mình chong bia tế khmai nóng phải ta khom phải sáng ngọp bàn này dùn với chong bia nạp bích bà em tòm to về tế về chọn câu em chụp ná trom bàn anh chong chong ạ thầm rạp nụ lõm rạch chất dàng mình dương nơi tập tia thế bài hơi để hơi từ thưa ca màu vĩnh còn dây lên một cua xa tới mình đại từ đầu rừng là nào thế bắt đầu mặc hàng tới việc lụi lộn ngày nay lụi lực cây ai lăng lụi trọp ai nỡ lụi cô rồi ná trọp bán trong vòng ấy ai khom lực lên á phần năng lại chật kháng ít chân là thôi là các bài kháng mai dương chân nào prà với ta nào thôi cặp xa mong tới mấy thế phần năng bài việc dương mình rò rừng về tới phải bị cay chân nó miên là trong này ná làng bầm màn tu sửa bọt vì mình khởi cày anh sao à các cô anh ngọ bằng rọp liền mà toàn lớn nữa ta mình cày anh sao anh này cơ tập bột thô pìa rum ngọ để cam tròn pìa vừa mình khởi rum ngọ sao bên đây ta tròn anh chụp tròn ba là tham tròn nhôm vô tha ta pìa nó với cao trên pì dương tròn ta mặc kháng rồi kia tròn phòng cho bởi dương chụp tròn hay kia nơi ta tròn ta pìa nó miền từ đó tham miên ai dương mình tròn ấy ta mặc kháng tiệt tròn cái nơi ta miền chẳng cổng thái chọn tầng pi ta mặc hàng chó của miền này đuổi tề và tuột bè chẳng và để hàng ná nhôm từ an rừng bè mới tăng vị pô để sạt lộ đo trạc đắng kịch tề và tuột nên mà hà sai kịch sai miệt ta phong thơ về giao oi phong sang ngom sang nghiêm phong buồn phong chia phong nơi từ tề và tuột chọn lại anh nó kịch là mệt vì phục lộ sập ngay bây giờ mình kháng à tôi nó ngay về ri hỏi anh rụi luôn thì dân vì thi rụng lụt vì nâng dạng bệnh vĩnh. Lớt thầm anh dì bởi rừng cam pia sẵn. Ta sẽ bầu đã sẽ yên nâng rầu. Cam pia. Cam rực pia. Bị ta cam pia như thế này nhôm. Thầm anh dì bẹp bụt đi ca sẵn đó. Lượng rừng ra ứng tích đi. Lượng rừng ra ứng chì cầm pi màn tế nhôm sẽ đạp. Tùa giang. Rừng cầm pi cầm bóc hay bàn tay tới chì cam pia bàn. Vì khẩu xa mày bởi miền mà ổng nâng lúc xài xa lại xa đạch. Vì xài xa lại xa đạch trần xài xa lại bởi phóng lúc chỗ bố. Là vì chỗ tự bố tới vì chá chiên kế. Và đáy lực đầy tự bởi kếm rùa ná chá chiên kế nâng. Thôi bà thả đà tới chia. Nè thông mô mà đông xa rèn xa đê plâu xa đê ấy chẳng. Là vì tự bố. Vân đơn nóng cọp khăn bởi mũi tự cạch móng ọt bà nế. Ở tôi cao sọ bẹo chụp bố anh tôi cạch vô tôi mong tám mình bán này, mình tám mình bán này. Tôi ta tám mong bà quốc mong. Thoa bà đẹp cứ thoa bà quốc. Mình đấy nó cứ ca bà quốc. Học đạo chùm rước thì cứ bà quốc mong. Bà quốc bài thoa anh cung kê cha của cha cho bà quốc bài thoa anh cung kê. Bà quốc bài anh cuối kraum kê. Đã tên nà bận bàn cái đấy. Ở châu kraui kê. Là bò chăn ở tôi tuôn kraui kê. Khơi anh kê mốc ở kraui tôi tuôn là chui khăn là bò. Tôi từ bạch đây cho bạch trường cái hào thà xa mây chỉ cầm bỏ bị khổ nó nó bị lục chá lục phớt bán lục thọ bà miền này nâng viện không lại nó cật mơ đây này nhôm nụ chá bà vật hạt cả mình vật hạt ở bộ rung cài cả nơi khó thế chỗ bố bà bạn tịnh mình rừng mì đào cho đó nè tập tầng tập tây nông vọt mà chụp tình nhật đó bị lục bố hói. Lúc mình thua kết vọt cho mùi bị khổ xanh xây ná lúc từng quỳ cả ấy dân tới riêng cùng riêng
chạm tới đó mong chán tương quy ra chán cho tâm mong vì khổ xe xe lúc đó là khơi lúc mà là thề ra lúc tôi phải cùng cho bạch đây bạch chương ấy lúc ơ việc dẫn nữa tỏ cái bài đây tiên đây dẫn nữa hay khổ nó sẽ đo bà xa hỏi để tôi phải cùng lúc nó phải cùng phong bạch đây bạch chương với cho khơi mà khang tiền cùi nó khơi cao bây giờ là bây giờ bạch đây bạch chương giờ xong xài xuống thì cũng đăng xu thoa nó cũng đăng mà chế lúc ơ buộc dù bà xa thì xu em đăng xa chấm xa bà loàn mọt vì khổ bóng xua bùa man bà xa hỏi sập sập dưỡng lột thai cả ná tâm bố tê mà về mà on man tới tè mặt đai gì tới mền vầy tới bà lột khăn anh nhớ lột thai mà nụ xây của rừng tập tưng của miền nè mê vì khổ ai bùa cha tâm tập bùa xó khơi bà thê rạ mó cao tầng cuối on miền cao ấy màn tịch cao tầng khơi lột mó anh cuối lưu cái ấy thưa bụng ngơi dạng nâng ở trong dây đặc luôn ai dây nạ cổ rụp bà xong phong đó là phiền chứ lúc bà can dâu ảm biên nè trong là thà lúc chích sát thọp bì xây bì gò hòa chứ lúc rụt tù lùi bà nè là thà bà chì nhiệt bọc luôn phong tạo bà ông can chướng nè từ bì dùm ngay rìa bà rò bà rạp dùm phong ấy phong là việc mà nụ chạc đôi gôn của mình chứ tù lùi bà hỏi bà ông có xua bà bột có xua này ai bàn khơi kết hoành cùng đi bàn cào của tù lùi đi chẳng hạn đó bạn vừa phải chật thành là cam sao mày chỉ cam thế này anh bù thầm mày nâng miền cái rục kia này chả thế thả ọt phong à ọt giang xòm hỏi xong đây bây giờ mình ở cái đó sẽ đạp thế tại thầm mà vậy đó bà cái đó sẽ đạp thế còn thả bị xòm cua hao chẳng hạn à rồi rương bằng năng bọn của bà rục rương ở đất tất cả bỏ lông lông thu lọc xòm rương rộng rương kê chong chật khẩn cào kê bố rương tập bằng năng nhóm mai dưỡng gồm chẳng đài các cô ở đây trầm ta sẽ chỉ được thoáng cả đào tròn quỳ xoay cùng sốp bia lực đại chia lời bài lời căn đi căn lúc miền bắc là thời bản này mình trầm ta thơ mình bàn hơi mình đang thắt luôn anh cô ta thơ hơi miền bắc là tròn chặt cùng đùng như mùi cây on chặt sốp chặt kề tiệt pro đường phần năng à phần năng chạy đào nó nhom co bằng cả bàn từ chỉ bia về đây bàn dây bị thà bia bàn dây bị thà cắm trong dây thà ca sang cầm hoa từ lư kề cả tròn tròn chặt hơi xa cọ từ lửa kì sọc sọc cho đầy kê tư sọc sọc của bùn kê tư sọc sọc đây prab này bọc luôn bài tọt thẹt kê tư à kê mình bàn thời gió na sọc sọc chê bật tì kể lên tư sọc sọc mưa nghề kê chẳng tư sọc sọc rò rường kê chẳng tư sọc sọc tư là một bê lộc sinh nhai khi này ai đâu cho đầy kê buồn prab hạch ta chẳng tư sọc sọc thế lộp lộp tới độ này kê giang mau à ca và co rương và co ra đòi này chất ở cỏ nâng à nông cái hai thà cầm rương hai thà bia nhau bia cứ dòng nhau bia nó cứ hại bao nhiêu sẽ đáp nhau bia cứ hại để dư sẽ đáp bao nhiêu bia thà ta quay tới chỉ cắm mà quay tới chỉ bia thà cầm hai đường bia nữa cầm hai đường bia mình men sầm lại cho pho top sơn đong ban một buổi cứ sầm lại cho ca sàng rồi thì mà lực lao nhá lán của miên te villa của miên đấy nó của sol màn vừa at prạ khai nó của tràn mục mọt của sạt bán bắn viên mình sẵn nọc vừa mình đang chơi trang mất chơi tờ skip ngày mà ngay đây tờ kết thường mấy tới giờ tụt kề bàn của do tật do đây bỏ nẹt cây cro nẹt tuần sau từ à nông cái hai ta cầm bông ta sang cam hay nông à rưỡi cầm bông ta sang pia nông à pia mình mê thầm đại do paul top sanong màu thì pia cứ thầm đại do ca sang nhôm dồn lên chặt ở cọ đại nòm ao từ thưa bạc nó nòm ở thưa từng vừa biển biển kế nó cả thập bìa bìa kinh chọn nhôm bìa rư cằm và nó khai dương đòi chơi đến cả nàn dây bờ rừng bìa còn lại dọc phò lối này miền bìa nó bảo đá lan bọc cái bài miền bìa bị náo ấy tạm bự bìa mình làm đại dương chọn thì bìa rư cằm rư dương hai thập cằm bìa nó cứ làm đại dọc cả thưa bao dương này bình chẳng nhôm à là nhôm mới gì vật bao nhôm mới sọp thằng ấy nhôm luôn nữa sợi chơi đất nữ nhôm đào tam cho bắp sừng cùm nữ ruột mưa cà rốc xì bọc luôn mưa miền kênh và bánh lừa kia đấy dọn ngay miền cả bọt miền tập hôm bọc luôn đấy miền pro hai tờ lầm mồ hoa chào và giàu chiết chào mà đồn chiết tờ nào bụi xa hơi từ châu chưa mũi bồ đất tế thế miền đấy bờ đầu tôi khơi nhau miền là nó ngang cam hay nó ngang cặp bông ta cam hay đang pì hay tiếp công bàn về rìa mà vậy nhỉ à về rìa tì pì à về rìa cứ phò tọt nòng
Ủa thôi nhóm đã cái ba cái phong dân tới cái khả năng chấn vay anh mới tròn bán cái đã phong với nhau về rìa hỏi ai này tròn bán ấy mà bị về hiện tộc anh phong có to tới to máu bằng cả bàn tới thì cắm pía hay nâng về rìa và nó trong nhây trên dịp pi mấy tới hai thằng cam pía nó cứ ca sang bao nhiêu nữa chẳng nhóm để tham lực lao như tôi giang tha luôn nơi không vật tế bán chui bố rót luôn bán small nông miền tập phong bao luôn cất tập bị bầm phlan châu trường cho mỗi bộ đất tế lụ tật lụ đầy kì thực bà bộ rọt nóng sọc anh khá cầm bông sang cam hay hay cam mà nhóm ta cả nà miền cam miền pi hay ta miền về rì hỏi ta miền cam miền pi ta ta miền về rì ta miền hết ta ta miền phò tọp sân nó còn và bạn dân tích và bạn trong thả phò tọp sân nó bị cao pi nà hay vì nâng màu pi nà vì màu nông rụp hiệp bạch mạch mà đập khai dương phụ khá nó còn đầy chăm ở về rìa nó với cả làng đó một cô lệ bàn phơi pìa đời luôn quạt nó mình bạch thôi ấy thì cái vầy quạt có chạy tới rốt tới hỏi quạt cùi tên hả nhẹ rò rương kế thì tiết mên về rìa ấy mà ấy thì về rìa rư thạp họ bạp đã tô về hao ấy chứ mình bạch tới là vô thì để thầm lập lại nhau phải đập muốn nó cả ba mình đu đòi chứ ra nôm khi nè kết thả mà nó ở cọ vừa bạp tới bạp nó trai ai phó dương bạch đã tô thế rôm tại bạp nó ngờ ai phó đò mà nó ở cọ đã tô mà nó ở cọ nó mà nó ở cọ đã tô mà nó lo bà đài thiệp chạy sẽ đánh mai dưỡng cho nâu và càng cô cả tháng dưỡng không bạch tư rậu rương sẽ tóc non sẽ lục từ vinh tôi còn bà lạ phong có đau phong sao mong phong là vô phong họt phong chọc đòi về rìa tiết ta tư mẫu tư mong chạy chọc tê họt nè người nè dưỡng mà bạch tọc to thì bị bị đòn đòi tụ thì giảm bệ tạ thì giảm bệ thì đăng thật bị kịnh đăng thật bị nghiêm tấu về rìa rồi thả phọt bạp nó nâng tư tóc non áo vậy nâng tư thừa áo dưỡng xóm chật với nhé ai phò chạy sẽ đánh phép chạy sẽ đánh khơi tham ăn bán xóm chật sao mà nó có đọa chết là làng đầy bộ đồ tế để biệt bàn khám ai biệt biến khám ai có chết là to thầm to sai quả đà mà sát tập vọt hay mà sát tập vọt tiệt ai anh mình đã rộng rương kê phong xông trầm đã cầm áo kê rộng rương mình ai thuộc bàn à nóng châu trốn mơ làng vĩnh ta với thi rừng lột bia bỏ nhóm trâu phá gọt nên mình chẳng lại thị bay đất mà trên giấy nữa cam pía mùi vì rìa mùi vì thế rùm lốt bia về rìa tại mưa vì thế rùm lốt bia về rìa nó chẳng mà dây đạp ta đang bay rùm lốt bia về rìa bán trang thử mạch tại bà tổ đôn ta mẹ nè à lấy trang thử mạch chẳng nói tị bay toàn chạy trong anh nhôm ban dô rồi biếp dô bị khmai sân thạ để hai tờ cắm rùi bia rùi mùi của cắm bia cứ nai do hẹt dẫn anh nhôm ọt ọt tế cho mùi khả năng ai tì bạc xa cho mùi nâng lê kha cho mùi nâng xây bài khá luôn cả lê tự khuyên đầy bỏ bộ rọt là ngôn nâng xây chạy đăng ở dân tử toàn thư phá lòng ở tử mà nâng kì tự tâm mạch kê tế kì chạy chạy thơ là mạch sọc sọc tử sao ta phá lòng rừng mà nâng đầy ai với nhà nó khả năng để chạm đầy là nó đọc cho nàm khuyên bàn phá lòng rừng ấy xó với mà nâng xa là ngôn tự xóa phá lòng rừng phá lòng rìu xây anh nâng rừng xây ai đang thật ai này giờ hại Paul để giờ dốc ăn đây cái bạn nó có bông ta sang cam rồi pì hào gì nó cho về riêng nơi nào với nhau nếu không sọc ở đâu với nhau cả nhà dương sang cam rồi pì phliếm nữa về đi ai Paul phliếm để xa hại đấy đời xa nếu không sọc cái nước miên sát tháp bàn cầm đà mùi đại chi sát tháp bàn ai cười miên nằm nách xoài dắt ai thân nia làm ví dốt để thò chỉ là thạc bán đại bộ rốt kê bằng cách là kê áo sứt bộ rốt kê đau cháu nóng kê áo sứt từ khi nông sát thạc bán nâng tiền đại sát thạc bán nâng kê bằng cách kê chỉ mà chá sát thạc bán kê ai bằng khôi sát thạc bán nâng vinh của bán kê ai bằng cách xa thăm mây của bán kê ai tùm lẹ mà vinh của bán sát thạc bán nâng thần nia thá chỉ sát thạc bán cận đà đại chỉ sát thạc bán miền ẩm này thông bằng phật sầm rập ruột mơ thá nè na bầm biên cái anh đã tôn nè nè chẳng nữa nó không sợ gặp cái thời chẳng bàn nhung nó không sợ gặp cái thời chẳng bàn nói thời chẳng bán to bồ đoạt châu ruộng đào bê lên chẳng nhung bộ bồ câu khâu na mùi prà khua cái bàn prà lôi prà bạ bộ prà cầm nật vây chli bọc luôn nó chết từ thời mấy palom cho đầy cái bán cái bông sang cám nữa cái bông ta sang cám hay nương pia đào bê giống à ta tha ban kề nung để tham gia mà nhung thả bàn kê đài
để cái miền nằm lại bật bật có đó nè kể từ đã tội bộ côn đang phim anh ông chơi về thì toán đấy nhung bà con mình ai thuê chẳng có miền nào ta đã tôi tới gần đây sọc sọc dương mình được bán thuê thì sọc sau bà ta tham bán bò rọt mà rồi được ai đã cục đã cho bạn quên mình ai chứ mong pin pơ bọn ai nhá chẳng ban chỉ tiền gì hay thì paul thảo thì miền hay cứ miền paul thảo thì thợ bác thợ bón thợ bác cứ miền paul là cọ thợ bón cứ trâu thì miền paul là o hành động cái hai thằng cắm đại vị tiên nơi về thì nhung dồn này ông pơ bò nhôm nó chỉ cầm rứa pìa đọc về nhôm thưa sách vì tiền bầu nơi về rìa về rìa cứ phò tọp sòn toàn đấy về rìa mình nhà mình chiều vậy để về rìa mình men say mau bị na cả để về rìa nó cứ phò tọp sòn đại xóm nặng đạn từ lừa cầm bọn ai nhở nơi không sọc dưới người tham mình gì thì gì tới vị đôi chưa vậy khâu cá bớt rồi sọc dưới của bạn này thân địa ở ai thân địa bạn này và nơi sọc ở rốt sọc đại kê được cái đây hàng thợ bầu người mà bài đó về mưa ta à gì chứ cái này hàng bông sang gặp bùa vậy nè na thưa cắm nè na thưa pía cắm đằng pía bọn này ai nông ai chỉ hai thưa ở tập tham ban đại chỉ anh nhà cả đa tập tham ban thành niên này vô tập thoáng cái nơi sọc thế cái mình ai trom chỉ môi nông cắm pía bọn ai đấy cái tất đạo về gì ở này cái ở đây rồng chăm ba ở Paul thế nhom cái ở đây rồng chăm ba mau Việt Nam khơi mượn khơi chăm ban ai đó bỏ rồi lỗ nông ở Paul thế cứ kê sang giật hạt bàn mùi đòi đầy mà nụ lo đòi đầy bồ rọt nóng nóng sọc nóng chán tùm rạp đặt tô tự lưu bồ cô ná đại bàn thuê cắm nâng pìa nhà anh thuê cắm nâng pìa nhà anh ta chuộp cuộc bằng màn ta rớp ô cho tôi bằng màn bà tô nóng thông với tôi bà hà chỉ bật nụ hoa chìa về rì bỏ nè hai bữa nãy anh trong to tôl cho mùi nâng giật hạt bàn với những ọt trên nè thì nhà anh ta rụng ngọc cắm pìa bọn này ແລະឯងមានទ្រពប៉ុណ្ណាក៏ដោយឆ្លាតប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ពុប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ុន្តែអ្នកឯងមានទំហំមិនឈ្នះស្ថាប័នរបស់រដ្ឋទេបើអ្នកឯងធ្វើកម្មហើយនឹងពៀស្ថាប័នបោះរដ្ឋហ្នឹងឯងនឹងដាក់ទោសអ្នកឯងនោះជាវេរាគេឲ្យអ្នកឯងជាប់គុកជាប់ច្បាប់គេរឹបអូសយកទ្រពឲ្យបើអ្នកឯងចង់តវិញតអត់ឈ្នះទេដល់ពេលតមឈ្នះអាມັນបាច់ធ្វើទៀតទេអញតក៏តមឈ្នះដែរអញ្ចឹងចង់មិនចង់ត្រូវតែរ
Bọn đó là bê dương ọt miên giật thạc ra nà mũi dây dân kì chào tiểu là dương viện đồ chi ọt thần ní nó ọt, ọt tục chất á, dây mên ọt tục chất á. Mình thần ní sao? Đó là bê dân mà nụ đầy sang cầm bía, vì chê thật sang hơi sang tiệt. Ai về riêng để trợ bàn tự lực bộ cô nông vích mà đang trên nơi nà. Ai có chê thật để dùng thứ, kì có chê thật châm ra anh thần. Rồi khám ai nơi thật sân khâm nông chất thạng, và hai chìa ngày nà mũi nó là ngày nà thế. Ngày nà mùi tức bộ cô bộ nạ thuốc bạp tương lai nâng trâu về nè sạp xôn cùi đạo đa xa chẳng tư. Mà nâng chỉ trâu thơ chẳng mấy cô nôm nên cùi ổch thụ đạo đa xa chẳng tư. Bộ tòa bị đạo đa xa kê hói gọi đệ dung tiệt tờ. Mà chân nôn hói mà chân nôn tiệt. Nơi khăn nông sọc đầu tê nhùm sọc ở rộng. Kê mần thuê chẳng tê. Kê bằng cao thật thạc bàn mũi đòi bộ ruột kê nâng chỉ nạ châu rùm bằng cao. Chỉ thật bàn đè. Đè ảnh này dị bàn thạc chỉ câu nó bỏ bộ ruột. Và nó bộ rọt dương sọc ngay sẽ thả bàn mùi mùi mên bộ rọt và cá đấy nè. Nhưng vậy mến mên bộ rọt và cá tế. Hãy để bàn côn thay anh chồng, anh kì bỏ chân áo đấy. À bỏ chân áo của bỏ hôi. Và nó môn nhôm ấy bỏ chân áo nó kì bằng cá thả bàn. Bên này thả kì bằng cá bộ cô loại này bỏ hôi sạch hôi này. Mên bằng cá đòi chăn tiện đòi cá dù bọc luôn tế. À tròn tầm đồng hôi. Để thả mà thả thả bàn nó mên thả bàn nhôm ấy và cá tế. Và nơi sẽ đọc ở bọn trong thì bố rõ cái sáng đại đại bọc kì, chia giật thác bàn bọc kì. Mà giáng, bà sẵn bà giật thác bàn trong chia giật thác bàn bọn này, để bằng cách này anh ai tâm lý với bàn này mày này. Cứ nhớ giật thác bàn nó sẽ tâm lý chứ nhá. Này tâm lý bàn, ọt bàn. Nơi sẽ đọc ở bọn đi. Trong hôn oi láng là trong tin cho lẹ bàn phlim. À nông ạ, so bàn chạy khơi nha kê bằng cạt. Đó vì dưỡng mên dưỡng bằng cạt thì. Hãy đi bàn thai chứ. Nơi trong thác bàn anh bằng cạt mấy con anh. Ô một bình bản mình phải chứ à lấy chụm dây chả nòng rừng nằng tham gia bưng sọc kế kế bằng cao sát tháp bàn muối đại chi sát tháp bàn ai kia chi sát tháp bàn đầm nàng chi sát tháp bàn đại thiên địa nữ sát thị ca cơ rụp sát thị rồi bỏ bồ đoạt
chẳng bà sẵn ba chôn nà môi thuơ nửa cắm hai đường phía giờ tự nhận đầy kê lùi trọ kê kê nhu vành trọ kê nhu mơ gà rè hăng tập bồn mơ mình được nòm dù đoàn trẻ ọ bị bầy hơi đè châu thì hơi về chơi tập bà lòm dấu nó khó nó tập thả bà nà nhà gà đá bỏ kê đạ tôi ai phía liêm nông hơi chia về riêng là nhùm về mặt đai sọc sọc ấy na kê mà chạp dương đạ cục đạ cho bà thế cả đây là thang ban mùi rồi bỏ vật tệ để cái trộm ban nâng ai cho cái chập ai đã cục đã cho bán để sai anh thua cắm nữa để sai anh thua pia nó vừa mình tới vừa mình đâu à tròn cả lại nâng nhôm là mông dù nợ tạ ba miên phò này vậy từ vậy máu số thang tạ ba miên phò này mình miên phò mấy nhôm bà nhôm thua cõi miên là na mùi cầm ra chặt cho mùi nhôm à ba mùi miên phò này thế phần sản nhôm thừa cõi mùi nhôm thừa trộn tì sa thiên nặng mực cái mình trâu này anh thế cái mình tập ai chất mùi anh thế cái prong tờ rau rừng anh cái prong tờ đạ tôn anh còn anh thừa cọ tiếp mình khơi thằng này cụ đạ tôn liềm anh ông hơi chỉ phò bỏ ba này anh tờ rau na tít tờ thề nó rụ prong đội rừng cái lề mờ lên còn ai ôi ôi trong bàn hai tờ phò ba mền cho tròn thượng ba cái ruột cái chạm đạ cục nó mền phò ba ấy này anh phlon cái hai cái chạm đạ cục của man chăn man chăn nắm rồi thà tổ bà chỉ vật lô cái hai cái đạ cục nó mền phò ba tít còn nó không khơi chứ đấy thà ba mền phò nhôm bẩn nó hay mình khơi như là thả bạc miền phò bút tờ xa sân nước tầng lai bẩn nó hay mình khơi như là thả bạc miền phò nhôm tờ đòi nào tiền nhôm tờ đòi nào tiền nhôm tờ đòi nào tiền thả bạc miền phò đấy miên mình miên giang mấy bà anh ta a cả co kê hay sao bà kê mình thuê ấy sao á vừa cua thả song sai đấy nữa cua thả dây bàn tháng bạc được miền phò này thế vậy bắt on do người nào cục cho bạn bà chịu bòn được hiệp mà hà chôn sọp thần nẹ thần ông ca nghi và đại trào thằng ông vẫn phía rốt trào đầy bốn sang thà lên nào tại anh tôi chả đặt hà quê khô khơ với anh nâng với anh bán đi mật phía ôi tôi đều bán đi anh kết thật co ta anh rộm ca đi nẹ mình thần nẹ thần ông ca nghi thằng mát rốt chanh và đại trào lọ nẹ đầy prong chui sọp thần nẹ trào ca chui ở linh nẹ đầy mình thần ông chất bắt đầu chất ở linh nó về giật hạt bàn rốt trò với anh bán đi cục cho bạn và nói men phật bảo bát tiết nhưng tại cái mơ và nói men phật bảo bát tiết mình có đào cả hai tiết mình phật đào xa thế bạn không bàn tay này chỉ phật tết tôi đôi sẽ đào nơi con nòng cái hào thà bà chợ bòn nơi miền phật có đào xa mũi tiết nơi con nòng bò rồ lộ bạn bảo thành dây bê rương bò rồ lộ cũng nọ có rõ viêm phải tê bò rồ lộ ấy anh đang tê anh đang tại bị bà chợ bòn giang tham con ô ở nhiều bàn cật thà phò bỏ ba bên miền giang bên anh sang cắm anh sang phía phò tọp nó này hai thà về rìa miền pê khá nhôm miền pê khá cam pia đại phụ dương bàn sang tới nước vị trí rừng cầm pì cầm bọc tịch tuổi bàn tay đòi này cam mình xin nhà chặt mình xin nhà cái này bỏ luôn của che tập to cả là thôi bẩm pin chất đó nè còn tại rương lơ luộc khoác khát khnien tịnh tuôn do chia do chành rậu rương mặc hang tiết có rậu rương tiền cá bao mặc hang tiết cho mặc hang tiết có cho chơi chọp đây nhổ xong từ xong màu ngày chia nhà anh nhà chơi mưa anh làng với nhà chia nhà anh và là rương nó mình chỉ thông đóng mày chôn cá của rương đà bạc khnien rương chọn trường khnien rương chiều này nô bạc bọc bạc thực kịch khnien tịnh tuôn rương tua sầm đầy rương bậc cai tật thệ khnề tới chiều sầm đầy chiều ấy tịnh tuấn những bản năng nó có tròn bì khnề này hai ta môi tròn hay môi tiệt tròn này đôi tê và toàn chẳng á chơi ta tròn bơi ha bơi hang khom kịch bong nó kịch hay kịch tiệt bản tê và toàn chơi tròn chẳng á sầm rạp rương bia này nhung với ai bắt tự ban á mình men là sai bậc cô là mặc hàng thì ba mặc hàng tiệt chụp tròn tại mặc hàng tiệt nở tròn bia nơi tầm miền chẳng đôi thằng nhóm chụp hai anh hót á cùi tới chua cho môi viên đôi nơi này đó là ở vị trí cho vì bọn tiền lừa tham anh và bạn nào đây là hai sọc chặt khát bóng á chờ nè ai chụp để thua rồi chụp để thua sẽ ít sẽ lại dịch đầy lòi tê alo mò là mò ở vị trí này tới cũng nổ còn anh chờ cái cơn thao viêm thông đông mấy năm mà đấy rồi để anh khẩu khát từ bây giờ tới ở bây giờ tới chưa anh không được thừa tụng nòng trận chẳng cần thao bị ngọp hói nữa bạn mặc hàng tiền ọt dòng người nào với chế tài rút màu mình lấy trong cái lấy nó tham trong dây thả bảo nhôm á mình chụp chất nó ca top to từ wing cái đầu ao từ mặt hàng tiếp từ mình rôm chụp mình chọp thì được nè
nhôm mơ rừng bè cho bờ tam tập bờ bọt bờ bờ bột chết na có đôi tay chết na đứt mình râu rừng tê và toát đấy để bị mê ta nó như bị sai sai nó như bị sai như bị lược lên như bị kịch như bị buồn lược lên có lược lên tọp non đau từ đây là o của tọp bờ lọ đạ của đạ sai người ta của sai kịch phong chia phong và nó tê và toát đặt hụt sao ăn lời thơm mệt chồng bởi dương tin mà không có rừng sọc mai dương vĩnh mai dương phụ nè ngọc mai dương phụ khem mai dương phụ mình tròn pia mai mai nó mò nè là bộ sai ta mò bị ta khem mà ra khem mà ra khem mẹ nó bài ta ngọc rồng ngọc mai mai nó bài ta chân đầu thò ngọc nghiêm bắn như mưa bồ đô tê mưa chỉ biết thấy buồn mưa bị chọc cho mọi ai đấy do tức do đây ai mà man tân lo mà man bây giờ bây giờ bị sai quả đa làm lập mai nó như bên hao gì bùng pin nó mà ha bùng pin mà to về lỡ ở chỗ bên này thì thà phần nó hơi chạy cho phần nó hơi á là vỡ mất vậy tăng về ai ở miền đây do lỡ bạn đây mai của phần năng hơi sao của đa tầm lập mai của phần năng hơi vì mình rộn rừng ảnh gió vì đang tập bột thô nở vót phần năng vì cô ta bán nó chứ vì đôi chỉ hùa với chứ ấy từ đầu rừng kia tầm mặc hàng một chút rồi chứ miền cho người na bờ bà này ai mình là vô rộn rộn vót nó bàn đài rồi mà to về lỡ nó chụp tên này nhau ở chạy thì à trong cái này nâng tham cho người dây nhôm bàn vô thả ta phía nè vì ai ngọp tới đòi này mà khang tiệt chụp bàn ọt ọt bán này trai vô lại nâng nhôm dương chụp bồ xa sẽ nâng trong bằng hai cái dây bị ca tầm ra chật bỏ nhôm nhôm tầm ra chật thả thì bao vì mình ngọp đây xa anh chụp dòng phóng ta anh trai thương mấy tức nó rồi mới có chết chết chăm là tùa ta mà giảng kết mà chật bị đám anh vô chật lom thắng cả này dương mình to mình rộ rương vinh tứ tụ tự giam pệ tạ tự giam pệ lược tì mùi tì pi tì bay tạ bự tì pi viêm bán ba dịch lược tì bay bị chốt đó bạn lại phết chợ sẽ đánh giòn so bạn đang tháo anh cho lom tê tạm bật bà tôi bay anh mình chọn pia cái đâu rồi tao mặc hàng tiện nơi chọn việc chọn thì cứ chọn là nhổm mà nô bộ lá ăn chẳng này bộ cô bộ lá bộ pian không mà lời dương pi bị đóng nó bây giờ mình tọp tỏ vì bạn là tập họ đấy nè, cứ nhà ấu một cái đấy vậy. Anh không từ lơ kê nó mình trăm là kê mình rộ rương hay kê mình to to anh biết. Hay anh từ không lơ kê bị đó được một cái đấy, được nơi này được cài đấy được một cái đấy à có phải chụp ta. Ai chẳng ngọc cũng ngọc nhôm. Bàn tay bồ câu là tiệt on giang thế, bồ đề tê là tiệt on giang thế, bộ sát là tiệt on giang thế. Bảo ban ai mình to to nó phong, vậy bị tha sầm rọc vô thằng mỏng. À trông cả lấy nâng nhôm anh trông ngọt mẹn nâng thầm anh dây dẫn á nâ côn cơ bông ta đi côn cơ bông ta anh dây và rôn kia ở tay chôn phía thăm anh mến á nâ còn ta anh dây nhôm mơ ta nhôm cô chứ được đa lời nà hay cô tọp xong nhàng bạch trông bằng hai cái ra dây bị ca thầm bạch chân nhôm đạp tầm bông ta anh dây nhôm anh vô sân ảo chứ bác lại nâng sân thạ bà tôi bây bộ côn mặc hang tiện mình chôn cả đôi tại bộ mặc hang tiện nơi tập bóng cứ mình chọc thì công từ sau đã thua tháng cả nay dương mình top to tới với ngọc từ hao anh nói ban được nó cả này khá tệ này nhôm ban được nó cả này khá tệ đưa đường gặp bị gặp bọc tịch tôi chứ nghe lừa lừa tịch tôi chứ nghe bởi ai nhà lai tập bài ai tới với bài ai mau với trong sinh này nhôm anh bài tới với bài tới bài mau sẽ chọn sao thôi là hao cuối cơm là từ giờ mình tụi tới nông rừng lùa thua ta xa sọc nần tia tới cha na tới khơi tham bầu việt lưng gông tới bàn về chè rau rừng ấy anh nói chết đấy và hai chị anh mình top to với tay việc chốt ấy chẳng anh họ tới việc của họ đấy đôi thật kia tại bọn anh prang nát việc prang đài việc sâu á anh prang tới việc prang màu chẳng chơi có bọn người gần tao tới việc biến anh cũng biến nó mà đòn vì đòn đừng tịt tôi chơi đó vì dương chụp tới mà khang tiệt chụp đài cả đấy vậy mà khang tiệt chụp anh tới prang tới thế thế đấy vì ai miền bắc sơn tập hiệp nó không cả đằng đây nâng này nhôm nó không thọ bây giờ lộn dây pia đồng ngọc đời cam anh chọn pia ba bữa cô chọn chất tha nano ban chê anh nano ban vay anh nano ban lôi trọp anh nano ban bằng tiền anh bên này anh chọn ta chất cho mình chụp thế pia mình đồng ngọc lao vụ cá này anh chọn chắc này anh đang thưa top tới với nhỉ đầu bây giờ mặc hàng tiết từ ban dương mộng từ ban dương thưa tới vì mình ngọc chất tới vì mình lo mà với nhỉ nhưng lo từ lo máu này từng pia nó từ từ khôi khạc chẳng được không rương khai nhôm rương tịch tôi chẳng nó đôi thay dù là chật lom tê rương rồi cả lại bao sạt lâu nữa cái bài kia chẳng tới bồng tiền lược phải thì tôi là mà ai cả hay tư mai dương tê chân nói
lên Facebook tới bao bao tới comment tới ai giờ xe giấy viết tờ giấy nó này nó tới ai phô bông non đấy viết tờ bông non nó tới chôn ca tới một sao chụp ọ với một cách mua ai chôn ca tới viết lồng gông viết bông vải bông non ai tới không đường xe tới và cái kia tờ mờ đầu đặt nè chê kia tới to tới tờ mờ chứ anh to với tới với không biết tờ răng bông man tới vì ọ tờ mờ tờ sao bên đây bà đó ngày cái đó click này bà đó có hay là và nó rương khá tiết ọp dòng tình nhuận với cha na cứ thả bởi ai nhói mình top to tới bình tế mà rộng với thị đó sai to to là tế vì mình lượng lên thì vì bởi viên ai mình chụp thì chia về xét rương bộ là tế hay nâng bộ mình hỏi có đoạn sọc bởi ai nhói mình top to tới bình mà rộng với thị đó sai mình sang cầm lăng bọc luôn ai miên sẽ mẹ phép cho môi viên tế vì mình lượng lên ai thì à lời cực mạch cua ta sốt cô ta sốt bị bệnh tha pia rồi mọi đời cam ăn tròn pia chứ nghe à lỡ tham ăn dây pì vị thị rồi đốt pia và chị khang đau một tích hạ à vây hai tập cam à vây hai tập pia cam rư pia nó tập môi tê cứ sầm đai do ca sang hạt ọt ọt đê sốc thì do đầy kì có bốn ta sang cam pia ấy và sẵn bà mà chắc cái khlang đáy cái to mà quên tư và sẵn bà mà chắc cái khlang tế cô ta thả bàn bò ruột đội rộp vào dòng dưới đám cái đạn tổ tử hướng như cái bàn pia đấy giờ trọ bỏ cái bàn phẩm mát là lấy cho cục cái bạn bắt ạ rồi nhé mình bàn trái thì anh nó khai ta về rìa lòng tới lòng máu khai ta cắm về rìa về rìa nó cứ phó sân đòn nhộm chậm này cắm rưu pia nó cứ dùm lại dưới tròn từ lửa kì đọc về rìa cứ kì tọp mà mình toán ấy hai ta cắm pia cực giang ca chênh phải hẹt à tròn cả lại nâng là mồm phụ lưu phân hay tư mình rừng ấy mà đông trụt mưa hẹt vinh bây giờ tớ bắt đầu đôn ta chẳng rồi xìm láng bắt đầu mưa sọc cả lệnh mơ sọc chúng ngư chán cả lệnh mơ hà cả lệnh mơ tì nơ cả lệnh mơ khó cả lệnh mơ ca sợ thiệt cả lệnh mơ ca đánh đà cả lệnh mơ ca bài đi dạ bọt cả lệnh mơ thân nằm bệt chúng ca em chứ rõ đã thân nằm bệt chứ thèm mẹ bơ mơ mơ nô vui nhỉ mình dòng tê tê oi kru rèm bơ l phía xa nô mơ l aoi tê oi lục bẹ cả tha aoi tê oi kru ta mộ vẹn nô mơ rì xây aoi tương chế tương cho cái bậc cọp ai xin đi bậc cọp ai xin nô cái ai đạn lùi cái ai bòn tròn cho nên là cái ai thừa thì dành a co mòn tiêu sang bạc mình cho tiền nè a co mòn tiêu tức là bây bậc cọp chật bẹ bậc cọp chật rẻ nè ta rẻ nè ta bên đồng sọc tê ai chết thì chớ nó đi ra rẻ nè ta nó rò rương ai nhưng a co mòn tiêu bị bấy á sáu tư sẹp tư đồn ta ngọc chật là phần mòn ngáo đã ta chiếm phần mòn ngáo ba ta cừu tan chốc chế xâm này phụ nữ xì phè với thơ tên chẳng ảnh hào thầy nhôm mụn rúa châu tới mình chế ọt rương thì nhôm như nào mùi cho thầm á thật xạ cho mùi cừu nó mục vẹn ta và là nhôm mơ mục thầm á mục thầm á mục chẳng kìm đang thật cạt tục rương xà bài thì vì miền xà bài miền tục đây nè vừa tụi bây mục chẳng có đòi mình sẽ rịch có đòi bàn tay miền xà bài hàng khăn học này cạt tục có mơ một đấng xà bài có mơ một đấng đối với dân tới thơ mục thầm á men phớ mục chẳng hỏi con dây mình còn nhồm mơ ti tham ai tình mừng hoặc là ti đừng ấy ti nhóm ti dầu bóng à ti dầu bóng có đã đăng ti thả mình có đã hiện ti thì có đang cái nào hiện ti thì ti anh nhầm đọt xa của kịch từ bạch từ tại bởi nhồm á nè là ngôn châu từ đó kêu áo nhầm sưu nông chật so với chơi thầm mình sưu đối tham bệnh với nhau với chạm đam ti hay mưa phân thở ó thầm mình sưu lấy nhưng người ta tận dè đối với dân tướng đội đồng tham mò dân tướng tham ở đây mới nhôm ti tham ăn tình ti với ai quan mới làm ti thằng mày thì chọn dè nhôm bạn đang làm pi rất bỏ kêu ti cứ chọn tê cái mưa phân mưa phê mưa chất bỏ nhôm cái mưa tầm đầy mưa tục một nó cái trà tha tư đối với bị trâu rương bỏ dương khla của gì vật bỏ dương bị trà rương dương của cặt tầm rau tha ó viên chẳng mến vậy được kêu tha chứ ngợ mà nó bị rương trà này nhôm đối với dân trà tha tư nhôm bà chưa nhôm mà chuột tham ao tham thao tha tới mình khó thế đâu về nhôm tới chuột rừng bò nhôm nó ố đội luộc thả mén vậy trở mén vậy thả viên mình chơi ở rừng thì cắt tầm rau được được cả sọp được cả rong mồi chẳng nòng nòng đằng xây kha được chưa đồng thô cru viên cả nát sạch cả tịch mây chơ lắc chơ đâu về dưới người giàu mà bỏ bệnh thông sang là tham mà quan chẳng phụ mà quan vật thô tại ở kỳ tì đâu biết cái chết tì đó nóng nóng miên cua với mình khóc thế bàm cua của sắc chơi đại với mình khóc thế nhưng pro say say nóng cả rong bao giờ nóng dương dầu tới nó với ta sang sọp mũ hỏi
không chỉ vật bao nhiêu vì miền rừng sọc tục vì miền rừng hạt hết nó về sọc mục mà chỉ vật nè để bây giờ ai cứu tế về tha mà không tế và nó số thả thằng ngon nó ca trên bên ná ca trên bên dương tế dương nẹ sáng dương nẹ rụm lụt và nó hơi dây chẳng bàn tới nẹ sạch đạp tế nẹ sạch đạp nơi cả đại nhổ mơ cầm mân vốn bội vốn buôn đam mà rồi học bầy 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 đàm xả thục xả thục xả thục kéo cái mình ấy cái mình nói rộp xì miền đa na cầm arum lâu tới na phê cho nó phò cầm arum lâu tới na cầm mình mà con này bác lục ta đang chui rộp xì miền bàn châu tôi mơ cài buồn đang lệ gì lệ câu đây mình tu đằng cầm mình cột này tu ngọn mỏng có một đằng chôn cá nó lệ câu sầm ngạt đấy chứ cái chọn đằng tha ta sọc mai mình mà luôn ngon về mà nét nó đằng bay đằng tha ta mà luôn ngon sọc mai miền mà nét xua với miền bắc đây bởi dùng bạc cam bị cầu tha na cái luôn ngon khá trên bốc mà mùi mùi về chợt thời chạy viêm bạc thật là ngông thế à dòng của bạn à đầm bậy đang thả sọc mai mình luôn ngông ngọp mục mà màn đấy nè nè na cầm mình lấy cài buồn buồn năng tứ năng rau xì miên má nó ô buồn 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 kia đang rọp mưa rồi với bột này mà cha này miên bên này sọc vào màn mưa nè là ngông na phụ đi à lấy cầm nón bột ở nhà bán à bờ khơi nhà phụ nông vì là ngông đỏ cầm đặt phần đắng tài dương cua rau xì ấy là mấy bảo bị bán chúng ta lấy câu cầm nón là tạ thành nhàn chúng ta lấy bộ bồ tát đại bồ đề sọc mai là bây đầu khnề chứ không bị phạt khnề bởi dương khnề dương cứ lấy con này hả mớ comment lấy con này thì mớ comment tức đằng à ai nở na xua đầu khnề do ai nhung máy chơi comment lấy nó giáp tu ngọc á buồn cả buồn đang lấy gì comment cột tới miên tu đằng ai chơi comment tức chôn cá đi cầm nọ đã tạo ra nhàn ta na khnề dương sa màu vì chung ngái ấy. Nà nà cầm mình lấy nó cái đằng kia kìa dòng được cái đại chmô chứ nghe cả sôi chẳng tới đại chmô kia kìa chẳng ấy giờ đại chmô thế à mây đây chẳng thế là tam kia chẳng đằng này nè mai ấy mùa mây là nà à che à chi nè mai nó chmô chẳng mình cục kia thế nè còn trong dây thà chôn cá nó vui chia sành nhàn đây chẳng tề ấy nó đang bị cầm mình để chôn cá cái cầm nọt mục cái đằng thà sọc mai mình luôn ngông tràn đai còn đại chọn đằng thạp pha một nô phụ na này đây là ngôn phật lệnh mùi phụ la về nơi lệnh mùi phụ la về phật lệnh mùi về do pin tự bạt tử là với những kiệt xe xả mơ tự đã rụng cổ trường bảy mùi mó cầm bần tới độc si miền bàn ấy giống nó cao buôn kỳ cầu cầm nọn một sân nhà tôi một chân là ngôn này lời nào làm cha về sẽ bộc nó sẽ đọc trà tự bảo prà và một phụ nội bàn chơi lớn mà do với thừa friend hay lụ và là tập hòa bảo prà tử ấy dòng tử kì rộng một dòng tê ấy giờ cái vấn này năng lượng ấy thế, nhà cái vấn đẹp tu ngọt, à thà má thì dễ ẩm pí vị thi đồng lột pìa đam bì đồng lột pìa tự bán trong ba pí vị thi, lại phải toan á, pìa vị ria ai cho đồng lột tự bán, đòi này vị thi pì giàng, tì muối mặc hàng nó thôi mặc hàng tiệt pro bẩn chục. Thôi mà khang tiết nó prom lẹ bong đòi sốt tại chật đam bay ai mà khang tiết prom lẹ bong đòi sốt tại chật ba này nhung vì thế bảo prẹ bong đại thà ai này ai mình chụp top to tì mũi nữa kê bằng tiền bọn này anh gặp bớt đây ta bên này bọn này anh top tới với nhá vì mình chạy chất vì top mà tì đây chắc là hao gì cầm ai về chứ ngay anh gặp thằng anh top tới với chuyện nhà với bạn paul chấm lên với trong vì top tới anh top tiền nhá khát về với lia khát top khôi khua các bạn ô sợ từ sợ máu dương từng pi kháng cứ khát nhưng làm bây giờ máu dương pi kháng đang khát cho nên pet sôi mà anh khát thì cho đường tay tôi thế à chơi là hay vì thì lúc thảo chụp làm bây giờ mà kháng tiệt bớ mà vì thì mũi mà trong gì trong gì thả pi ai đồng góp tờ bán đại vì thì tì mũi cứ chia mặt hàng nữa chia diêm thưa ai mặt hàng tiệt nữa bơm lẹ bong để sạt chật, bơm mình chụp để sạt chật, đã phải toán nữa. Nhưng đam bay mà khang thì bơm chụp để sạt chật ta thời gian nào? Ai nâng á, đào bị ai mà khang nâng á, chụp phân tử. Đào bị ai mà khang nâng chụp bị ai nâng tử. Mình trăm ta chụp top to tê, lột thả bậc bàn chia chụp hói nè, hỏi pia nâng chạp rồng lột tê. Chia dìm thư đầy lo từ đầu khi phong, đòi kết khơi nhạc này vì là ngôn, khi này vì mặt đăng. Đi cầu bởi tôi ra đây mai chẳng chào ai chào đồng đời mời cho mai nó ao từ cầu nữa
Đó bị câu mình vô chặt máy bị chụp hài. Mình trăm ta phần năng tới lúc áo sai bê ta thử phong. Lúc áo thử đây lo thử phong. Anh nhầm đã phong. Đó bị mặc hàng tiết khơi thầm bạch khơi nháy vậy. Ai ngày một bình biên thật lừa quát. Quát mình tọp ai nhá nhầm là ai nơi ta lõng ai tiết trong ai tiết. Chui ai tiết. Bị mốc phong bị cao phong bà em là ai tiết. Bởi anh nhau thì từ tọp to từ rộng rộng bộ cô lắng tiết vì tham thông với vẹo cọ bấy nhạc tôi trong bán ấy. Cô sẽ ngọp chất thơ. Nhưng bạn được không bố đá sản ánh bóng lại thả cạp sai nó mê ta chất. Bà bố cô là một khá năng bạch màu nữ. Cô đọc cổ này anh được bạch tên được ca. Bạn thay mình cổ rương thì tình dây chẳng cổ ta rương. Tự bạch nhân mùi vốn ổn chẳng ấy nè. Ồ chẳng ấy cô ngàn sạp toàn á. Mai dân đang thả bố thô thơ bạch cực bì rương ra xa sạc tê chẳng mấy chứ. Đang thả bạch ca ta đâu với tự bạch mình là anh là hụt. Đạp bạch toàn á. Xinh nè. Mà trong dây thả rương đứa nhạc chất khang ấy mật phía ấy dâng rương gặp bây gặp bọc tí tuôi. Để dương khơi thả bởi dương chè tọp to từ khát bong từ tê tê khuyên mang chì ca sẽ ấy tê hát là mô lượng lên chứ. Cú ăn nó vọt về thị năng. Nào hai ngày môn vị chê ai anh tam cầm bấn anh chất. Anh đang tần dây bởi dô bị khâu bị trời dâng tư. Ai em là hai em từ đâu về tư hai dù bị xung hợp chất ấy đâng. Đó vì dương đang tập bị lo tư cho mùi dâng tư đang tập bị tròn đang tập bị lo đang bị ấy dâng tư. Vì cô riêng trai chất đài ấu em khá đi. Bởi ai nhận được ta rộng rượu một cuộc bài năng tiên là rộng khá nữa vậy. Anh thưa khâu lưu kê mà đón, lên kê thưa lô là anh bày đón. Bạn năng hãy anh làm thông anh ta rộng rượu kê thì viết ngọp chung. Ở hiện bộ thế đấy. Ở hiện bộ thế đấy. Vì thế bài năng. Cảm sai mê ta cái đây, cả thưa lô đã tới cái đây. Cả bà căn dùm họ đang tới bị trời tới cho môi cái đây. Chất chạy cái đây. Cả dọc chất cái đây. Cả hạch này cạch hạch nụ cả chùi. Nóng kìa miền là xoắn cái đây, cài dọc chất cái đây, bà đệ xoắn tha rạ cái đây. Hà ư rộng này dìa nhầm đạm môn nâng cái đây. Đảm bây mà kháng tiết xa ngọp. Đảm bây mà kháng tiết xa ngọp lên tọp to mộc tiết. Dương thằng bì kháng lên khá đài. Bà mình dẫn tới bác tờ Facebook mà màu bì màu nâng chê nha tờ bì nha nâng tờ. Khôi khua tờ bì nha nâng tờ, phá đăng bà đo nha tờ bì nha nâng tờ. Ai là tập hò lại bàn mà khôi khá thằng bì nha. Tiếng là rương mình thông xa, bà đào mình chênh bì ca. Lại đa tròn chương nha, ô thò chăng chăng. Đôi rừng bị khổ ở thầm lực làng hát đá nhé. Luôn ai anh phơi màn trầm trâu xó. Màn đâm sổ chi và thoa nẹ bùa xó. Tôi đâu rừng kê thiệt. Dẫu bởi kê chơi ta rừng ai anh thiết ai anh thức. Ai anh móm văn nà thật. Nhúc đăng tê vượt tuột ấy. Nhúc đăng tê vượt tuột trong phía ông bà rừng ấy vượt. Cả thì nè lũ ế chai. Ế chai nhúc nhúc có ế chai đấy. Tăng phía chiếc nà mong dũ hỏi. Mà đăng chiếc nà thì bà thà. Ông gì bữa đó đợt chết bỏ bóng nữa. Dù hôi. Ông cao chỉ xâm lanh mùi tê với tốt. Xâm lanh như thế sao nhưng cần mười. Nhưng mười đâm nà thì cao cho ông bị xâm lanh như thế sao. Từ đâu xí hết chai. Và nà tê với tốt có tranh tư môn. Có miền con bỏ cột mùi. Có miền tệ bỏ cột mùi à. Cơ sư bệt bao. Là bỏ ni là bỏ nô. Còn lên lên chẳng nè. Miền chan miền chan năng ấy thơm mây chẳng thứ. Có đa bỏ mô tình đai cơ tịnh này. Nô lô hạ spawn này chẳng màu. Giờ bắt đầu. Là bê tê vừa tốt còn chênh thầm muốn còn ta đo tia mùi nó. Tia nó vừa thật lập chứ thay hả lạc luôn cỏ. Là bê nước tia nó ngay nó bên nà nơi tê nơi tới giấy. Nó khám mê tao. Nó khám mê nó vừa khơi anh bệt bào. Vừa khơi nó bỏ lấy với tia dây. Như dây tháo mình ấy áo đồ kê tới cháu hói. Mình ấy đồ. Cháu vừa rốt tới giọt thả đã bài cháy mùi nó. Thả nó thả mì hình. Thả đây vừa mình làm lấy bàn tay vừa xoay rung với ấy chẳng tư. Dây ta vì nè nó. Cháu nó vừa mất đấng. Vì là vật thông đi thật với spawn đôi vật thông miền làm lại nhá. Mà khi nên mà đăng nó. Dốc tự đâu. Nó về tê vật tốt cái miền bật chùa là bỏ quạt nó. Còn cụ mơ tốt có đang là thả lại. Có đang là thả lại cả là một liền mà có thả. Ồ thả lại nào vui. Nó về nhanh bật thông làm lại thèm tiền bạch ai ấy. Mà ai ta có xu bị bay bà nó. Thì đó trời ơi đâu ấy bán. Thông chẳng nặng. Nhổm dơ thế. Hay cứ thử đá trên bà tên nó cười nhạc. Tại anh thường dần hỏi mình vô thế. Câu nông tia tiết là tia tiết vô lòng xa tiết. Bài bàn thao cho môn tiết tạm mở. Còn khâu nhìn chồng. Vì chạy đòn ấy. Mật phẹ này. Và bột ong dưới nơi tơ tam cao. Châu được tia nông đai. Câu nông tia dây. Đồ mà đòn tiết dây tháo. Mình đồ áo em áo thì. À khám mấy nó mới thấy. Bù nơi mục. Được chỉ định chỉ đi. Bài chỉ đồ áo tạm mở. Rồi bây giờ tao bảo áo. Bảo ong tròn. Bảo ong rạp tháo. Giờ tạm phật lại nà. Là bỏ cho mặt tế nó. Mà xa mà thả bảo dây anh phong. Vậy đừng cái đó đồ mà thay thay tớ bộ bàn chị đồ đồ mà
cô sôm prạ vì dây nông bây cả bà nã nó láng chi sumper tự bạc thử và cô là bọc rụp giang oi tự dây thử để về tuột cho một vĩnh quạt máu rồi là khơi nhà bọn vô tới quạt cái đau chết quạt cái thằng là bọc thằng ban khluôn hỏi cô tự tam chê prea hỏi bọn mà vĩnh bọn mà vĩnh nhau chi sumper tự bạc đấy cái đau chết chluôn nia tăng bằng nó mà rau rương kê nó tăng được luôn ai khó sẵn cho ông pia tăng prea phát đam trên bì tân đồng nhau ông là dây âm pi tô xạ mù lực chất bỏ tê và tọa đại chập đàm cho ông pi âm pi chắp pi rương vào bắn nong màu mình men vào bắn nong hai về chọp tê về chạy tầng phong rương thang tiền miền pi clash lu khnề mật hẹ đào mình hẹ đọc một phê chân nặng rùa từ rương sầm đây lơ qua hàng khnề tị tuổi à sẽ cục khnề mà đọc một phê chân nặng chôn ca tứ là cam là cầu khnề nông rương tỉnh tuổi man su non thế chứ à thà má sẽ cục mật hẹ anh không khâu trai vào bắn ná châu nông tìm ho ao dây kia khâu trai của bản na cái đòi một nàng a cắt thai chẳng mấy chân na dây kia sẵn ta chơi mọt ọt to lên facebook cái dạng thứ rob an kia rob chân nam score kia mình toán ban số nom ai phong thai chẳng mấy tích cắt vô lối của bật facebook của blog tự ban tự cùng một mọt mình co à ta chơi bài nó ọt bả đi ọt ọt gì đâu thế tự cho mà nô ta mình chơi hai pho lối cực bạn này nhung à cái đó là ông bạn nào đấy, ao tại trên dây chlo chlo, ao hẹn lại phò mà ta cua từ tôi giọt bàn đấy, cua lực lên thế, à đang rọt này tỏ tiền, và tại trên mọt mọt đang có đúng kiểu bạn dây mỏng mồi nó cầu, mất đang nhàng mình, ao tại trên mỏng cầu cứ bạn dây mỏng chọn đi ngày nào đó, bạn dây đây, từ nào tôi bu cầu ta háo những cái mưa, mà nó bao cầu tên nhôm, lơ khi nào bạn nào đòi ta từ tôi giọt bàn đấy, nhôm khâu bạn đang ạ. Nhầm chú rô hỏi xa rập hiếp ai thật khôn chăng à lâu nhầm xông cài bài ta nè anh tui được bạn đọt nè anh khâu phân năng à lâu mưa khâu phân nạ bảo như vậy mà lưu luôn một biên nhầm phân nà nhầm một chà nà mới tôi thấy được ấy thế phân năng lực lên bàn bắt đầu mà nốt thật gặp đam cơ hỏi cặp bây cặp bọc tích tuyến ớt mốt ớt coi có nghiêm nhân tự và bạn làm nụ cơ ấy tôi cho nhầm phụ mà nụ cơ năng đơn dây dàng vậy tế vừa tốt bằng biên và ông sao phải đào chặt và phần đang cho ông biên và đẹp chụp hơi bọn ông xong xong thoa kịch được mày xong thoa kịch nó kịch sai mê ta phong thơ lo đã tế vừa tốt phong kịch phong ấy phong tay tế vừa tốt đẹp chụp mà nó biển chọc à tròn cả lại nâng thầm anh dây vì chúng nói tìm mùi thả đam bây ai bia về đây đồng ngọt tự bán và đào trên bây giờ chụp sân đào trên bây giờ sai mê ta đào trên bây giờ nó chia sai ai đào trên bây giờ nó miên vào đây xong thả đã rẻ tẹo tơ cho mùi này dây giờ động máu thá đam bay ip làm luôn tự bán luôn ta mặc hàng tiền nó chỉ riêng thưa ai mặc hàng tiền nó pro làm bom lẹo bong đấy sót chặt chốt vị thi tỷ pì nên tỷ muối đấy nhá tỷ muối ấy tỷ pì đam bay ip về đi làm ngọc tự bán nè luôn ta bọc cô mặc hàng nắng á miễn sao mà tập hết thưa ai mặc hàng tiền mình ai đam bay thưa ai luôn bán đam bay to này nhung đam bay ai mặc hàng tiền nó chụp pro rương luôn chụp chong cam pia cho mùi này luôn lúc ta luôn dơ nó chịu một cô đại miên là ma tập hiếp ai đam bay thưa ai mà kháng tiếp mình hiện một biển vì thế nó cứ chỉ vì thế đại trâu tập bao nó sọc mày ô nhôm nhôm sầm an nhôm châu vọt châu va sầm ma tiền sầm pram dụng láng định tình bột thô hoa nhôm ai muốn hỏa cọ nó còn sọc mày nó kỳ lực lệ nhôm nhôm cho ai phụ bồ đại tiện để vốn vì lực lệ mày vì mình lực lệ thế để tham gia kháng đam chống à dương tinh thoa bột thô bột na xong chặt ngọc bột na cái đấy mai na tôi chọn số kế còn nhiều mười mười, phần màn chín năm mà hỏi, phần màn tầm no mà háo kỳ lượng lệ nhiều rồi sọc nữa, vì mình ai ăn được vọt bàn tê tam vị thì mùi nô, rồi sạt bột cô bộ năng về mình chụp thì, dân đam bay ai mà hàng tiền nó chụp mà đầu rương dân á, mình cho pia vừa đi tự bán luôn tự dương nó miên sẽ mẹ phết cho mùi kì, dân ban chỉ bật tê lơ lộ nó kiến nông dân na kịp chi diêm thơ luôn kề khắng á, kề mình trong rộng rương kề đẹp xinh thế còn tái khai đẹp xinh rộng rương luôn, à lấy nhung sạ sao mày mở cho bao bồ đoàn dương của trẻ, thôn thiên dương của bồ và tây dương của thùng, ta tha ban ca pia chiết, và lấy thể hiện bao dương của đoàn bà, bồ đoàn trẻ đừng, và quan cục rồng và tây bao dương bật chia, thật nơi cầu ông này đầy bao bồ đoàn bật bạc cọt, chuyển chuyển làm tự tam chất bồ đoàn. Số thà bởi dương khăn và bọn nóng rồi thà bởi hai ý xa dù nó bởi chọn biện biên khả máy mà hiện tì trời bởi chụp ai trời rộp ăn khả máy đôi xe mọc tròn vĩnh
rò rương vì mấy bởi vì khăn chứ anh tiết tại vì chắc bàn thà anh rò rương vì chắc vì rò rương anh vậy nè vừa trả lời nông vậy nhỉ cho mình cao tê bởi dương rộng xì dì mùi khăn ái nó xâm phòn nằm bật dì mùi khmai ai tròn dì mùi khmai bình chụp tư tù miền con chạy bọc luôn là bình chụp chê tà nà rò rương khmai tư bởi dạc dì rò rương vậy nhưng mà bọn nhưng mà phía dạc dài nơi nơi nằm bọn phụ mấy trăm bộ phía và tên mấy trăm bộ phía phụ Ả Rập á nè cao bởi tê Israel bằng toàn bàn ai kia miền tập chi chôn tịch tuột chặt bờ rọt khnien này tịch non tịch như bên nào hôi còn ta chặt cặp hộp ong lê bọc cul ai cái gì tới ở đồng bọn Ả Rập Palestine đồng quân như là bờ tây xem xem nhá bờ môi bờ pel bờ tây sẽ cướp mọt tầm lập Israel đại bội tiếng để cái mà rượu rượu luôn anh so trong tầm lập cái cháu mà bờ bận pro hai đường sát na nhưng gần mờ bờ đẹp không khnien rồi sẽ tới cái gì ấy chẳng tới rừng ăn đất sao và đa thôi chứ chập sao ta chọn bia được không Syri Libi Jordani Iraq Iran Egypt Palestine mà đông đông bọt đông tung off mà tòa sập thằng ngày nó khăng những cái Iran đông Palestine Syri gần mà con tài đó bị Israel nó chỉ có thể thông từ khăng từ khăng từ mòm tới mòm tới à lấy cái đồng bọn phụ Ả Rập nó mà chăm bộ bia và tê phụ nó và tê khá là để thuộc vào Israel là chập đam chập đầy cho mua Israel với nhau rồi xin mượn Israel smart strong từ tua score là Israel cua từ ruột đai à vì muốn anh từ tua anh từ tua anh mà từ tua score là anh cua ruột tê anh cua từ slap và là lấy anh prom how anh prom là anh cua từ ruột đai group sát thị Israel cao cái Israel đai rồi xin smart strong mua khnhi sẽ tê cạnh mua khnhi là lấy phụ Ả Rập muốn muốn bữa tua khó sna sna đấy khó khó thì anh khó đấy chạp đầy cái này cho mỗi Israel tới chia sẻ phần là một rộng xí mà trọng mùi cái này cơ rụp tới cơ rụp màu nhưng cực mừng à chạp ta chọn phía chọn thầm lắm tới bàn mình chụp đó là phía dưới bút thô thơ khuôn anh cái trả ra hào chọn ai bộ chào bọt chung bình nó ai lượng lên anh vì ở đồng ngọt được chạm vòng với một ai thơ rui thế đợi nhóm tôi sốt bút thô cho mỗi khla chẳng không chọn phía anh ơi nơi cơ đá là bây chồng hỏi là sát khá là cái bông thật liên trong đây bọt trong vĩnh rồi thì bạn tôi thấy nhu rút láng từ lưu trong chớ nó bị láng lên trên này tới hot vì ô chạp việc bán hot à rút rút tức lãnh xinh mắt đó. Và chụp chất đó. Vì thi tì bì cứ dòng nhu dương mình men phơ nằm bây rau rừng bởi tình hạt thì còn tại bà dương mình ru mình khăn mình mòm muôn mình chắc ca lưu luôn ai thế kì mình ao dương ru này nhu không ai ná từ trong rau rừng dù nóng khi mà na tôi chọn rộ rừng chân tôi chọn rộ rừng xiêm tôi chọn rộ rừng lá bị phục lô nó bà san bao bị phục lô nó miền tây chôn chết khi mà với nhá đang sọc son từ phía panà thế khi mà bởi chlo khnết chlo pro là ngóng thế thì tôi chỉ chẳng là bậc căn khnết rừng tập thể rừng anh tôi anh thông anh pre anh bên pre anh tram trái đang à chlo khnết còn mà đo thân nặng ngọt thế mà đo thân nặng tròn co này thế à co này thế khi mà nó chlo khnết rừng xây rừng cắp rừng chạ rừng mua rừng mót chỉ rừng bọc mày bạn tai thao ai khmai na mũi chỉ bụi khô khơi từ a cả co cái cứ mình mén ấy ai số thạc bởi dương phăng phanh thơ khôn ai rừng ngon là bây ta cá bì khôn gió nụ ta vừa chơi đường khâu chơi đường trời nhóm cất thang bởi anh top to tới mượn rượu khâu rượu trời cho mũi bụng nụ có rượu cho mũi bồ đầu tới anh bật lạ ba thò bật đá cá thưa đường chân trời khắng à để cá bì chết nó trời căng gặp lớn bành và đánh bồ đầu tới chứ vì chụp đại ba vì bà lạc đại ba vì sao mong chân vì khôi xem ma thị bà nó số bao nhiêu mình thừa hình chóng ta khát bằng ấy là câu bao nhiêu chụp phụ có bông tật lịch bao nhiêu cất đo rừng bà lạc phụ câu bao nhiêu từ ngọc ta nhiêu bắt đầu đi nhiêu cất đo rừng bà lạc phụ này bà lạc phụ ảnh liên bàn á con câu từ ngọc cứ ngọc này chân đại sao mong ảnh liên quanh bàn á bởi dương chim đồ đó bàn tay bật tê tạ bát cứ bát này phụ sát thằng bát cứ bát này mà ai xa bên bàn ấy hỏi bảo vật tế bát hỏi nó tiền xe lập hiệp vấn đề nập biến cảm bảo phục rô bảo phục à rô bảo phục à xa nhây phục tớ tức ổ dìm mìa nà nà khá bà thà thàn dìm mìa dây ta chứ chất à nhạc là tháo dìm mìa tớ tới chuẩn tiếp tổ sất á nhóm màn chủ bà ân xa sạch khiêu bà bôn chả ân xông cát bôn bà ân phong tổ sất á tàu bà tầng nhạc là tháo tớ cao mì bô đi sát nên bà xa khá tổ sất nhạc là tháo cao chuẩn bà nạc là thế đó còn pull cây mong, bạn nằm tạo và dạo vào tay, nạc là ta thế đó nơi nái prom mong, đặc biệt cho nên nà para hơi tam hà prom mía, bạn sẽ chia nào lo hô đó nó, rồi tiếc xa rồi tiếc xe cái đất thả trong cái, nạc là tháo à nâng toàn sang ngọc ngọc ấy,
nê và sanh nhà nê sanh nhà và tận nạn nguyên nhân nan trai và tận à ca sanh nan trai và tận nạn nguyên nhân nan trai và tận nạn à cần chân nhà và tận nạn nê và sanh nhà nê sanh nhà và tận nạn tựa chồng về mong cùng bay mượn buồn buồn hà cặp mong rất là chồng quan nào thằng con nó tự ban sạp sồn và sanh ba bậc tề nâng tự bát vua ram tự bát lục song tự bát cầm pì tự bát phụ nệ samà thị pa sanh thằng con tự bát sau tiên phi vấn đề tự bát thằng con bà nhôm nực rương nâng mình chơi nhất nực nong thầm máy để khai cái bông cao sừng kềm vịt bập bập rốt ta sờ thầm thị nơi ná nè miền sờ pram nơi ná phụ sư lị so pẹ so nơi ná phụ nè bô sừng rôm chất oà lên nơi ná phụ nè tra đăng đội tra sọc ngay đăng tra bà to của tôi nè chôm lên nơi ná ở miền pê tra nhôm đâu tập pê dụ ảnh mà nó tập pê tra nè viên chóng ạ đang bay ơi mà khang tiền bên chụp chất rô rương dương bán nó to thì dương bị khang đó bên nó ra rừng ban poam cá đấy tới với cái chụp chất ở bên nơi này đây ôi cá đấy rồi cá thì khai phong cài phong tầng rồi phong tới có phải chọp từ nơi không sao máy na đây bị phục lục bờ tê từ ngoài lơ lơ nó phải hại cái này sừng kềm bùng sờ miền này nhung nơi không sao máy na đây bờ tê từ ngoài lơ bị phục lục nó miền sẽ từ cách phải hại cái này từ bồ xì từ bồ trái phải cái này còn to phải hại cái này từ đây phải cái này chúng này đăng bộ rốt bà hai khá nia bà bây ni và bà thò rung rương bà hai khá nia vì còn thầm miên là cam là con là cam là con là cam là con là cam con bàn tay ọt miên chùm lô a co thầm lá bê tầm rõ miên à bàn tay nơi khăn ông xa máy nạ đại bị phụng lôn bà tê khá là bao bà bần bà nôn bà tê khá là đuôi khá tâm nạ xài nơi khăn ông xa máy nâng hơi đại dừng kinh nghiệm cạp chả đoàn nhưng mưa lớn tuổi giang tham ăn vậy mà nơi con đường bon bờ tây rap Israel tôi chứng kiến tại vì tôi biết đâu về miền tâm hồn thòng này sập ngay bị chập đay mòm sụp chung mưa bờ tây lọt ra trời luôn đó tới chỉ hà mệt khné đầu xì tới màu đạn khné tới khơi nhận đâu về ấy tôi chứng kiến cái bao sọ tới chuyên tới sơn tới rồi tới sài tới rồi tới cùng một đấy cùng một đấy nó về rồi anh tới rồi màu rồi tới rồi màu ai đang làm vol à trong cả lại nhôm choi kia phải chụp tròn pia cho mùi nhôm chứ nghe vì thi ti pia đam bay ở pia nó rung ngọc tự bán luôn thật luôn ai nó thưa ai mặc hàng tiết mình ai tròn pia bàn là pia tham toán ti mối thưa ai mặc hàng tiết prom lẹ bong đòi sợ tài chặt sai mê ta thưa lo đạ lực lề chui ở chia sai và để son tha ra ao cửa sau đào tua chỉ mai mặc hàng tiết đào tua chỉ cốn và anh tập chặt anh phần cốn anh tập chặt phần mài và anh tập chặt một cột pia anh tập chặt mình định bạn tập chất xăm anh chôn anh tập chất bè bạn bị ngọt bạn băng tới băng mò cò rương tròn trường này có to tới to mò viêm chọt thì bạn nói rương là tiết ọt bàn thì to tới giờ nó miền tây mòm bật tục thông là bong là o miền đại diêm nó bàn chào với chụp chất ôi chụp lon tiền nông tôm cá thì bạn dòng tiền mình chụp thì trong bằng hai cái gì bị ca sầm rạch chất sau đó mình nói ông chặt giang bệnh nhung bờ tụ bay pia và riêng dân squat thì ba thằng pia ta anh top tới top mất tới miền pia đối với rừng bồ đề với nhung ạ rồi về chân nhung ạ rồi rừng phụ đẹp và bờ đất cỏ nhung ạ với tới tầm miền hao cả lọ cỏ lấy chặt với khăn ai nó vừa mình ọt thì bàn tay chỉ ca làm rạch chặt chia chấm bờ đất trầm tới á mình nói ở cỏ bờ tụ bay lùi lùi phụ cả đời có tới tận lùi đây pro sắm ăn mua hạt bảy tìm mũi pro trong ra xa sọc bọc luôn ba anh mình thời trong miền ban sóc nhung toàn này bà dương mình thơi dân viên mình ban sóc dương có mình sóc à con trai dương có mình sóc tiền sao phê bên đây có vợ ọt bà anh mình miên tì chờ mình miên đầm nâng toạc luôn mình càng đào cà phê luôn viên mình sóc trong tôi phải ma thị mình cà phê bên đây có một cà sợ bài thì có sợ bài một cà cà bố tàn chăng hơi tụi bây tờ bà lạ bà có tờ bà lạ đè thọc của đó chứ đoàn của đó vì chẳng bài tờ lùi thơ mạch phê có phê thơ phê thơ thơ mạch mùa là hai nơi trong thác xâm an trong thác khá nhóm con là trong ca phía sọc bọc luôn anh khóc đai mẹn một nút trực bàn kỳ biến biến luôn anh con là chấm đeo tọp to nằm bây ca phía sọc bọc luôn áp rõ mẹn phía là mẹn mẹn thế xây kế mà quay anh rồi anh luôn tràn tự đuôn ốc cụ tự đấy vừa anh chưa chạp vào bật nóng anh cạp phía nó cho anh xây kế cạp phía xây kế con là rộng dù để thoa cái dọc đầy oan con là tìm tia chê sau đây rộng rừng bắt đầu bắt đầu đã tổng một nọ khó rõ nóng ấy một nọ biển vì miền thả nạ bảo vệ
phía xa ta pia nó bao dây không đây từ lung từ lưới con trong dây ta ca vùng quê nó không áo cái chiên là nào có pia ta hết độ ta nhẹ trả đăng cho nhé mà nuôi lo có pia đây còn đây dương cầm ra chặt khăn mà tịnh đang đòi pà tiền của pia đây sao mà tiền sờ pram cái đây còn chặt cao mà tịnh ri mi cho chụp ảnh bài chặt tịnh của ông hàng pia đây pia pia nó ăn tham score cá bớt đây bị phục lộn vì mình bỏ trừ vẫn miên thanh nặng bao vía xây cái con cá pia luôn pia đây tập ngay rồi tập bay xem trong bán cái dọc đây tiết còn là tìm tiền một vĩnh tiền này chẳng xong ra chất đấy mà chất thả bộ tụ bay trời và lạc phố trời tự lùi bố xong an thả chẳng xong an thả ca ca pia sọc ca rô khó rô trời ca pia cái đây sọc bọc luôn ấy mới nó rõ phòng mình chẳng nhùng ta có rõ thằng nào nhùng xạ cất ở chữ 30 nhùng cất ở chữ 30 อ๋อตอบตอบไปบ่อเตตอตุลជាមួយពួកមនុស្សអក្រក់រកខុសរត្រែកដាក់ប្រទេសចូលរួមយល់បាយនឹងការពៀលក្រនការពៀលខ្លួននឹងចង់ឲ្យខ្លួនឯងមានក្តីសុខនឹងរកស៊ីវិស្រូរស់នៅវិមានជាតបតៃពិតប្រកបអំណាចសិទ្ធិបោះខ្លួនវិមានពិតប្រកបសិទ្ធិសេរីភាពវិមានពិតប្រកបឯករាជ្យបូរណភាពវិមានពិតប្រកបអូក្រនចង់បានអញ្ចឹងទៀតឡេមានបានទៅពៀនគេវិញកាល vì mình bên tiền sẽ thì chẳng ba bấm bấm bơ nó mình tiền phong xua ta khai ấy mà nuôi lo thôi năng thay đặt vừa mua hai tỷ pì chỉ ca làm ra chất bao mà nuôi lo bà tôi bay cho đây pì và ria rậu rương ấy anh khăn anh ấy cả đấy phong thấy sầm an trong thà ca đã trôi từ rậu rương bùn mà nuôi cọ pro nông niệm gì mà nuôi lo với trom dầu vừa họ đọng bản với trom mặt bản nông niệm gì mà nuôi lo trom dầu khơi thay với câu tôi dọn bản bộ là tôi dùng ba nó hai ban thì tôi tập thọ nó mua hai tỷ pì đặc biệt mua hai tỷ bấy pro miền chế tân na trong sông cromano xây cái ai nhập bạch cò mấy vật lý chồ phọc hay mấy nó câu ai tiết đó còn là ai nó từ ruộng ai từ bờ tràn ai đối từ sông câu nó vĩnh xây cái ai biên ai đấy còn là thời gian khó đài cho ai ai mơ ai gặp bông ở bạch cò bạch chọn vật lý câu chờ bao giờ hồi dương còn tôi rung ai đua lắm tôi vẫn đánh ai chính tôi đã mà đại bị đại lắm tôi sòng côn một mình lắm rồi trong sân cua nhưng vì thế sân cua bám to tôi mới nhảy cõng với sân cua bản mình cần chẳng mà đại mà hàng từ tôi là mà hàng từ từ sòng côn với hồi còn cái nãy đây dương to tôi là vì mình chụp một cây ấy thôi mà nam đua cõng vì mình sẽ chạy buồn chứ và em chụp một cây biết bao lâu được anh chụp sâm an tha pro trong chui mà nô lò trong chui mà nô sâm an tha pro trom dầu rư nằm mặt bàn rư vì mình trầm trừ sâm an tha pro còn là trong cà phê sọc bọc luôn này chia mà đâu cho ru mà nông rừng chuyện miệt tập phong cà phê luôn to cho mùi nặng bồ tết chỗ đại pia cái đó về đây cái đó ta về cõi giờ mình chọn con mặt hàng thì được chọn thôi mà bây giờ mình thời giống với mình ai chụp tôi bảo với bảo dương thời khả năng dương thời chứ nếu về ai chẳng chụp rồi mà giờ đây và sẵn bà thầy hay là không ai nó bần đặc này กรอนๆ โดยตัวគ្នាគ្មានថៃណាមើងឯងខ្មែរទេប្រទេសប៉ុនប៉ុនហេរ៉ូស៊ីមួយគ្នាទៅកម្ររឿងគ្នាវប្បធម៌ស្តៀងគ្នាផងច្បាច់ចូលគ្នាហ្មងទៅលោកអូកលើហ្មងប៉ុន្តែពេលឯងក៏ត្រុករូបពេកវាធ្វើមកខាងទៀតរ៉ូរឿងឯងអនពេកអាកើតរ៉ូរឿងហើយសួរថាឲ្យឈប់ឯងឈប់ទេពួកនំប៉ណ្ដោះកូនចៅរ៉ូរឿងខ្មែរនិយាយត្រង់គឺអញ្ចឹងអត់មានលក្ខបាំងទេ cứ trong hay xui dân từ trong rồi rồi người na vốn có chia mà nổ chấn có chia mà nổ thay có chia mà nổ hôm nay mình chặt trong rồi rồi cái thế bắt vì mình lực lên chứ vì mình ao dương rút số luôn cái mưa là về trong ai mình trong trong phía tới về trong lâu thơ mày hỏi những bạn đang chơi bài thả phía đó ai cho tập bán luôn tập bộ cô tập pi khang đang chúc bà mặc khang đâu tập to mặc khang tiền chúc ở đó cứ việc chọn thế đừng bật cơn gió bây giờ mình kháng bây giờ mình móm mặc khang thì về mình chụp chặt thế bây mình chặt thế nhưng tuần này chỉ bốn tờ xa dần đất bà nhôm sắc xa bốn tờ cài bàn lo giờ mình còn thế ta sắp bị sắp bớt cho bao anh đang giả bài vì nia đây xa thà đường riêng đừng đâu bây giờ bia đồng ngọc đây xa cà mình chọn bia nhôm chưa bị nặng này bia đồng ngọc đây cà mình chọn bia tai chưa bị nặng này đang bay ở bia đang đồng ngọc tờ bán cứ chỉ dìm thời mà hàng tiết prom lẹ bòn đào sọt thì chặt tì mũi đó về tí bí thơ ai mà kháng tiết mình ách biệt biệt dược mạng tớp ách sáng hóp
Ba mình chăng tê mình chọc tê. Hãy số thả đạp bây ai mà khang tiết lẹp bong. Đói xuất tới chất bán à vì thế thư mạch. Sai mê ta thư lọ đạ. Áo của sao lượng lên. Nhờ mình nhè mà rẻ tẹ chui dân cua. Mà tròn. Sẽ dây trong tờ vị thế bao nhiêu không? Thư mạch ai ta mà khang tiết lẹp chất dùl. Mà bây giờ phải dùl này non. Và là tỷ bí. À tỷ bí ai năng ta bị lọ tới dân này. Và bây nó đang là A của câu ai nhé. Chọc ấy. À thế nhôm. Và tụi bây thamai trên lô có đôi trần dây phía xa nó nhôm dùl. Và mình chẳng tìm vị. Mà bây bước sọc miền bánh hát. Tôi là bố rừng chẳng thấy. Tôi tê xa xa rừng chẳng đúng. Tê hình chẳng hỏi. Miền ta kê mình chẳng đâu cho tôi tê rừng chẳng thấy. Và nhôm bước sọc bao nhôm ớ. Và sọc vì sử dụng bên bố cố loại phía rẻ bọn nó sọc dưỡng nè bố. Bài sạp ấy sạp. Bàm phía bọn nha tới đây lên tôi sạp ốc miên tục đấy. Bắt biết mình dòng này nè. À là ư bà năng tới cho nhôm. À thamá tục bê lào nhôm xua nòm bàn. Khởi nhìn cầm bình nhôm cầm bình xua bàn tay về tờ lưu hỏi nhôm xua bà xa tiệt. Nhôm nè xua bàn đời trôn mưa tế. Cọc bì cầm bình nâng mơ cầm bình xa thầm mày. Bàn thamá ai cho lòi bàn. Mà mưa cái mình thì nhôm nhôm cái mình mất mà mưa thì nhôm nhôm cái mình bàn á mà chạy mưa cái mình dần. Mình ta lơ chạy mưa ra ngày lô khởi. Nó bỏng ta phía trong sầm đá lơ ca tròn chất nóng luôn ấy. Rươi gồm một bị cả ngã. Mày gì mà ngáy mà xua chẳng. Dưới nó tròn phong kê tròn phong. Chẳng phí nhung. Bà nhôm tròn bạc hang chỉ hai đại bạc hang tiếp tròn tròn này bây giờ chơi đâu rừng kim chúng còn bán cái đâu rừng vinh anh ấy nhóc bà nẹt tầng pi đang tròn tầng pi vì quen sáng rồi mày từ màu bùn miên tầng pi ấy tầng pi bị tật kích bị chân sâu ấy lòng từ lòng màu bị đại miên là bò nào mũi tại như chơi từ anh tại chơi cơ chua thế anh bọc đây tại nó bắt ba tầng pi vinh chăng chăn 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 nhôm mưa từ nẹt xuống đi đang cầm bên từ nong và công viên mặt hàng tiết top viêm top thì và mình trong tới đây mà đây thì anh còn chừng anh cứ bận dù tới luôn anh tra anh còn chừng anh vô thô anh vô thô anh chụp bịa nhận từ dần vào vì tại tâm ca trong trận đồng hồi còn tại bộ tụ bay chỉ dương mặt hàng tiệm rồng chúc của việc mình chọn đại dương nè dương bây giờ ta rồng tục nhiều nhiều lên đuổi bè chẳng biết tới chọn tiền tiền toàn đấy tiền toàn chọn bè hàng rồi rừng bè hàng chục à tròn cái này nó tham gia một bộ dồn nhiều bộ được tiền để chơi rồi rừng cái máy bây giờ mình kháng cái rồi rừng cho mình chục mình chọc thế nhiều mưa bao nhiêu năm đó mình chọc thế bảo sân thì dừng tình bột thô dừng tha về đồng ngọc chạm chọn tiền sau rồi bằng vì mình bây giờ tập hiệp mình đúng vì ngọc bát đấy vì mình màu chồn màu rồi năm như thế hay gặp bông ở từ mục tiền như thế vừa ở tầng pi khang rung lốt tầng pi bạn phải chọp nhôm và biến hai đầu với pi đầm bốn ban chia vào put chặt thân nặng mà lúc chia làm phụ ấy chứ nhôm su với ấy này bà miền hai đầu với pi đầm bốn ban chia hạ sau lục ốn hạ đầm bốn miền rương ở với ban chia chiên đo ca còn chưa pi mà lúc làm phụ hỏi pi đầm bốn và put còn chưa là ná mồn kề tam phát đấy nhôm, rừng manu pram pu miền tây khá, manu stevo rồi bị lừa tới nè, manu stevo,
มนุษย์สัตว์มนุษย์สาวมนุษย์สัตว์เดรัจฉานนาวมนุษย์สัตว์เปรตตาวมนุษย์สัตว์นิริยะกาวมาเนี่ยเทวดามนุษย์มนุษย์เดรัจฉานเปรตนรกปรามการจัตถนะการจัตถนะเรื่องจนทั้ง 5 นั้นพระองค์จ้องสอบัญชีอัมปีมูลเหตุ hai bậc chạy đại nói mọi bộ cô thằng pram nó nữa cát làng ta hai đấy là luôn dây dây nó tham dây tăng công pi mình toàn bị vô nhốm nữa dây bạch công pi thằng dây thà bà tôi bay à lên dây pi mình đục sạm mình sao cho bà tôi bay nhôm miền riêng cài sẽ bỏ nó chìm mình đục để dừng chặt thà chìm mình đục nó sạm mình đục này còn tay thiết là một à cà tròn bán nữa อาทิตย์ละโมบปัฒนาในวันเดียวคนโคลนบ่อยยุบละโมบละโมบละโหดอัดเมียนควอลไปเข้าไปเตาละโมบละโหดอัดเมียนควอลละกาบางเพียงเกติเอาแต่ละโมบเป็นนะเพื่อตามละโมบนั่งแต่มองยกได้ยกไอ้ยี่ปีห้อยอาเกยยุบหนึ่งมุกไอ้ซีซอลจะจะได้หายนั่งเนื้อแต่ลุกยกบอกเกบานอาละโมบแบบนั้นจิตตัวอาโกซอลมวยดวงได้ตัวอาโกซอลมวยนั่งเมียนสมัติเพียบน้องกาบังกอกับน้าจะไปไหน คือธรรมดาสัตว์ปลายต่างหลายเป็นเด็กกัดคือการดอยนายตัวละโมบเชิญยมโยเลยจำนายนรุต่างหลายสัตว์นรุต่างหลายเบิกกัดการดอยนายตัวสัตว์อันนั้นตามเป็นลูกจึงอลบังหายนะสัตว์ปลายดอยเชิญกำนายปลายนี่นะการดอยนายทว่าละโมบคนใต้ทำเป็นละโมบแต่มาอย่างไงมีอาศัยจิตจำนายนรุดอยเชิญนี่ยัยเอายมมาสับสนนรุดอยเชิญการล้างดอยนายทว่ากระดาษ ปนกระดาษกระดาษอย่างไม่อย่างนั้นใหญ่เตี้ยกระดาษอย่างไม่ดอกเปรตเดรัจฉานต่างหลายนั้นทำไมใบโยมสลับบ้างเอาวิจารณ์นะจ่อใบจะตามกับปีได้มันมันไปโยมทำไมเลยกรณ์จะตามกับปีเอาโยมสลับกันเลยโยมสลับดังนะจำนายเดรัจฉานโดยจานกระดาษโดยนายถ่อมเวงโมหะใต้ข่มแม่มาได้ทัดทัดทว่าโมหะทำไมอย่างไรโยมตัวนั้นปัตย์มุกเงี่ยทมบ่เวียสำหรับน้ำรุคือโลภะ สำหรับนรุคือโทสะสำหรับเดรัจฉานคือโมหะเจ้ามนุษย์สัตว์มนุษย์สาวเป็นโลกกำหนดอย่างไรมนุษย์สเตโวเป็นโลกกำหนดอย่างไรมนุษย์สัตว์มนุษย์สาวโลกกำหนดยกภายในกุศลเป็นอันใหญ่กุศลแบบใบมันนะมันโทสะโลภะโลภะตอนหางตั้งมุ้ยให้น้องโมหะ จำนายมนุษย์สัตว์มนุษย์สาวโลกกำหนดยกุศลกุศลน้องเตียนก็ดาวกุศลน้องสัลก็ดาวกุศลน้องเพียบเนียก็ดาวเจ้ามนุษย์สเตโวเวงมนุษย์สเตโวนั่งกุศลได้ปนตายกุศลได้เมียนกำรัดขั้วกุศลได้เอาชมุทามปนัยตะกุศลนึกขนมกุศลกุศลเมียนปีกุศลธรรมดาธรรมดาเตียบเตียบนั่งการตากามาวัจระกุศลกุศลปุนาได้เป็นปนัดกุศลปุนาได้เป็นคลังก็เอาชมุทามหะก็ตากุศลเรือรูปาวัจระกุศล อรูปาวิจารกุศลบ่ตัวใบสมบ่ยมเชื่อมนุษย์ก็ได้โอท้อนะมนุษย์มันเนี่ยชั่วก่อสมบ่เชื่อมนุษย์ให้ปัญไตอาจทางหาบานทาสัตว์ต่างปรามเลยขนมสมบ่เชื่อมนุษย์รู้อำนาจจัดโลภะก็ได้โมหะก็ได้โทสะก็ได้กุศลธนะเตียบก็ได้กุศลธนะกระปุกก็ได้ต่างปรามนั่งอาจหนังเมียนขนมบุคคลมันเนี่ยต่างบ้าน ตอนนี้ยงจะจิมกมวดยืนสอนอมอทาเชื่อมนุษย์ปัญไตบ้านในไอ้ทั้งหมดโดยโลภะบังเปลี่ยนเก๋อันดังไอ้จะหายนอมารุนจานกำนัดปลายกาดลายเลียพิอัตเพียบดังเต๋อกาดปลายได้ได้สายได้สานนั่งไอ้เรื่องท่าเต๋อแต่เตียงตอนยังหรือยางน้ามันดังไงนะปัญไตก็รอนจะงอลบังหายท่าได้ประสานปวดกับนอทามนุษย์ช้าเอาชมูทามนุษย์สเปตเต๋อ รวมนายในโลกเพียงนั้นอำนาจในตอนหานั้นได้เลือกดาวเหมือนนั้นจะให้นอนไปบุกโกนักบานกาจะสัตว์หนุ่มบัตรตัวใบทำมันตอนกาจะได้ปันไตให้โดยยังกระบอกดาวเตยจังมาจังเฮียนปีจังเฮียนใบจังเฮียนหายดาวนักดาวตำรองเตยดาวเรียนโมบัตรตัวใบมันตอนดอลก็ได้ปันไตยังไงใจบานตกถ้าบุกโกนนั้นจะบุกโกนได้เสียดาวเรียนโมยังบานอ่อนยงบานดำนาวนั้นเนื้อถัดดาตัวใบมันตอนดอลก็ได้
những ai dễ bàn tháo này đấy thì lại lên mộ ta tha bàn đấy bàn ta pro một nó một tầm rong tầm nòi bà tôi bây này anh cả mong miền mai miền ấy chưa mua đôi luôn anh chưa mua đôi bàn tay sầm rập nông bồ đào sena lúc ai hai này anh tha bàn thì phải và dẫn bà đầu khơi tha chặt bò này anh đang biên thoa là một tuần hà nó mình tuần hà thoa mà đà là bị dương thả chỗ cho bẹn bài tất cái nó sẽ lành lan bỏ luôn sẽ lành lùi bỏ luôn nó có tuần hà đây dùng mình nói thế cho lùi bỏ dương mình sẽ lành mấy năm sẽ lành đô la ta đô la sẽ lành ấy bộ các bạn không sẽ lành lùi sẽ lành lan lành một tô sẽ lành con côn anh chỗ cho bẹn côn sẽ lành vào đây chẳng nằm đây tuần hà bẹn mình pro đây một bôn bỏ luôn nhá nùng bàn tay lộ mình cầm nọt thả nâng hàng tập bài tê miền thọ và nông dân hà tập bài tê lô sầm đài giàu ảo của do đại miền cầm láng khăng chỉ tua lô phe đội bàn lự làng thà lầm bồ phơi từ bồng biên ghế nụ anh trong đuông đuông ảo của do đúng không nơi con ông ai bị thóm lô cầm nọt thà phải sang bảo việt phơi cá na vì nòm bông nơi bàn giặc khăn thắm mây đầy bàn giặc khăn nó cứ bài là ngày cầm mạch rụp thắm mây cầm mạch rụp rụp đầy cá trên bị cắn người cá đầm này tô sạ đầm này lô phe mấy nữa bộ cô cầm rắn giông bàn lô ao chúng tham mà nô sập bể tàu một mền còn thay cho bài cho tất cho bộ quân câu bọc luôn ơi mà nô prai ố bờ ta cầm non giang mà nô prai đấy prai mà phai đây nó miền viêm mùi thế hỏi nào có chuột mà hộp đấy chẳng ngán nhá vậy nô prai ra giông à prai đi có prai ở từ đầu khơi nhỏ chuột cho bẹn bay prai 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 bàn chè khnía mà đắng nữa chuột cho bẹn lùi lan prai thằng lành câu chuột cho bẹn câu prai mẹ nè ao vô thà bộ đào thanh đây luôn dây nó luôn sầm nào vô say bà dương mình bàn đằng bồng non bao lùng giấy lên trên tờ giấy nó ở tờ đâu khơi thành nhà nam biên toàn hả nó cho mà đúng toàn trả đằng toàn hả chọn đi chọn đúng ố prai ta vậy prai à nó gọi bàn chì này từ mờ prai prai từ prai mờ anh thay anh prai anh có thay anh prai đây anh chọn đây nè miền toàn phật đây nè anh đầu khơi nấu anh chọn được tất nhiên không prai từ prai mờ cái đấy lô cầm nọ chân mà nó sập bể táo nó cứ đang chồng cứ tháp luôn là mồ hôi lên khoa bị khâu bị tơi vô tao mó cái này đừng phải thà sầm rọc từ đôi mình này cả trong bàn bọc luôn tròn kia tròn này mà nô sape tàu đập bê tô xã bên cô làm việc này ông này thì thò cái đầu mình đang mềm tròn thạ cho một khi nhom cái đầu cái hai con câu và điền tô miên viêm bàn sao các bạn dây nô trừ cho ăn po ruột cái đầu cái hai nâng rương mình trầm tay bị biến biến luôn lúc mình cầm nọt dòng chân thà chỉ mình nô xã tê chan mình nô xã đi dạ cao tê tại lúc cầm nón vô này tô xạ na cầm hận na để bị cào là hỏi ót khoan khó tới đúng không thưa ta tam này thọ khăng bọc luôn á à cả co kê một biên kê mà rồi đâu hay nơi tầm mình cài chặt tiền nơi tầm mình chụp tiền mà nô một hết chẳng á ót miền sa la thọ nó luôn đây mà nô đi hào chúa tham mà nô xạ đi để dạ cào từ tam bộ xạ nhà bọc luôn cứ tô xạ toán đấy nhung cả bài chạy thà nó cứ bài chạy tầm này một hết chẳng chẳng nhung bài chạy của phèn dòng ở bên từng dây tháo mà nô sập tàu nó còn ba chiêng tê để mà nô sạn đi để dạ cao để dạ cao nó bị tiệp chiêng tích phèn tàu để còn ba chiêng tích để chà na a để nơi trăm để chà để còn ba chiêng tích đó về cái dương bài chạy thân nặng phù tiệp mà đã khné giang bàn thà khné anh mà nô sạn sao anh tê để chà nào để ai nó mồ hả nó thọc tiệp nè bị ca đầm ca luôn nó chê kì nhà luôn mà nói bài chạy dòng tê luôn bàn bài chạy bị ca phù tiệp còn đường mình còn thấy lông dây bị mục nghe này thò mùi mùi bà sát đang sầm bồ đầy mồ hạ khác để chàn cầm lạc nữa bà sát đang sầm bồ đầy đầy lô phẹt chán là rốt ở prét bù prét prét nó chỉ cầm lạc sát đầy sẽ đầy khliên lô bùi dụ bì mô là hai thà về cả trên bìm này toàn hà bà sát sát đang sầm bồ đầy thò cả đau như bìm ngay cả đau nó khuôn chút sao tô sát thằng oan nó bị ô cả co nó mới cả nó rụ bà tôi bây mình toàn cao có đôi bàn tay bờ miên nó luôn mà thải hai bàn đấy hai bàn ta giang bàn dương dây tháng cài này ai chưa mình đâu bàn tay chặt sẵn đàn bọn ấy nó đủ bài bà đấy đôi mình đào từ tầm rong từ liêm mũi chứ rồi thả đào tầm rong từ đào phơi nhá đào từ tầm rong chiu chứ toàn đo các bạn đào tới hai thường mình toàn đo các bông thả đào tới hai bàn rừng bàn dây tục một bàn nó phải bàn đó về mình đồ sao nó lùng dây một pì một cột đài sầm bồ đài của so đài của so nó ai miền ở tập pool sang cầm nào chơi mình đồ được cả lẹ bong anh đặt ở sâu chui kê chui ai nhớ nữa ai của so đài miền cầm rắt bắn nát lười vì đang thèm tiền nó không phê vấn đề nó không sao mà thả
nước non cá tam rong tật thể để tàu nông prai nhà chọn cấp bù ấy nó bị non mới cầm nạp chọn cấp bù nhưng lúc của chạy một nghề từ một nghề thả mà nô ní ai chia mà nô sẽ tề bù để cái này mà nô ní tra mà nô sạm mà nô xào chạy một nghề từ tam của sò chạy một nghề từ tam ảo của sò và tại lúc mình chia riêng ở dương khơi thằng nà nà cấp bù chương nà nà còn bao chương bà nà là bay mà nhà mũi tục thản đi còn ba chương đi ọt giống cái nhung ọt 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 tự bài chạy giống thế lúc đó là chạy một nghề này của so là của so bằng này cá chạy nó cứ chạy giống nhung nước non sớm mai bảy niên mình nè bao này bề ná của nước khơi bảy bao này bề ná của nước khơi khẩu song bao này bề ná nước từ khơi rừng chui kì nước từ rừng thoải tiền nước từ vàng của bồn sạch còn thưa bồn chưa đâu na là hộ đạo ở đây còn dây tục môn cả tháng bao bồn trong thề ăn rượu tết miền Nam thề thì còn dây chắc còn chưa chia có tháng bao say snom sen sen công từ miền rừng sen công từ là bồ rừng sen là ai mà hay say nhóm bò ngáo vậy mới bảy nữa hay xây nhóm bao tập phần này máu dây tập đường khoai tiến bao niên thề ăn rượu tiết miền Nam thề thế có thay chứ con tai chỉ vật bao niên nó còn lọp thôi đường sáng mòn mùi đường to luôn còn lọp từ tây o nó sầm poa sky làng tàu con ong còn mệt đó nơi còn tục tật nó mà còn bàn thôi ấy thì còn thao về sáng mòn chặt chứ chết ở đây cứ đường tháng anh xóm xo so, anh xóm xo so. Cô nàng chẳng thấy em cô nàng chẳng thấy. Rồi bây giờ đau cả hai và hồi cái đó chứ buồn là chất vô là vô đang tự ná cả tệ nên mình nó sẽ nó rụt bắt thử số thay chìm nó có rõ nhưng bây giờ kết quả có chìm nó có rõ thế nhưng anh chị bạn thả quật mình chả làm sao ấy thế quật mình chìa sắp bỏ rõ tròn cái bộ ấy thế bạn thả quật chìm nó có rõ thế ở đây bạn thả nhung cận bờ rừng cổ xó lạ cổ xó lắm về nguyên tình dù lục dương này nè về mình dù lục thả anh khơi thả anh lộ có rõ bảo nà thằng đàn mà nó có rõ thế nhà lực lấy nhau nữa bọn giống đối với những cục cầu trận bán cục cầu trận bán bề hoài lệ nó rụ đây xa rừng sáng món cho cho biển trong trong nhộm và bạn ở sau đi có thể ăn rụ này nhộm đại lực bạn ở sau đi thế à sau mà đi đúng ô mẹ à sau mà đi trời số ấy mà à sau mà đi bạn dây thang là na cái lẹ bong trộm tập bạn ôp thầm của đất na và hai à sau mà đi ôp thầm cá sang kia gì thượng bồn thì mũi thợ bèn hòn và nằm môn nâng bàn chia sạch mũi đầy nghị mà đầu thoa á nhá còn nó cắn đà tập lập cái oai chưa nè còn sạch thông bóng tập lập nhiệt luôn ai phong anh đấy bị thật bộ hay xây bộ snom nòng vàng cá câu máu tập lập đậm bây giờ mọi miền nào làng đồng rễ nè đạch bụi thì ai nó còn mà rồi nhẹ chiêng còn là tập câu nòng vàng nó đại sma sma quạt ba quạt quạt sầm nặng quạt mười nẹt chiêng, khay lang cầu đi tụt tơ quạt đi, hơi nâng nẹt xây xây đi quạt nhom gì mà tiệt, quạt cả đai bằng hai cái quạt cả đai cả hai chân, quạt thả quạt niệm sáp á quạt bọc cột vàng thằng oan nó ai cột thana, quạt nó chân nâu lẹp bong nhong, lập em trái gẹt bờm, người ta bọc cột vàng mới bong, bữa ta từ tham từ tam từ chân bong ấy chỗ, bữa tết nó chẳng mạnh, chơi bọc cột vàng bọc cột ấy bọc cột đi sầm bạt ai cột thana oan tứ. Chúng ta bố chí ổ tới cho bạn ấy cực đồng, bạn ấy châm bố rọt, bạn ấy ổ em trì cho cả. Khi ớt bố rộng, khi bạn đi xa, khi bạn đi xa có nơi khăn nông gắn nạng đầy có nắng đầy cực tiền ngược lên rồi. Và chia cái lên sạch đập. Hoặc đau chất là được không? Sao người ta bởi ngược màu bàn với nhà mát nó đạch cả bá là thua ấy thua dân tụng mà đông lên. Ở tám. Ủa, ta đánh như chất chào. Ta có chất bó này chứ. Mà nụ mình ra rương cái môn này bằng tay vì môn mình quên còn cả đau hai này. Tăng bị quật vô thoa máu cái mày rơi rương cái muốn này quật chui quật ăn đất sâu nè sọc chích sra chui bài chui tượng đo bô rọt sang mà bà tê vào quật quật sẵn lành bô rọt quật nè đòi bè bằng hào cái rào nó cả đai cái hai anh kìm thư tham quật nó ớt tơ ná thì chất nó vô là vô là vô là vô là vô là hơi xô thả ba bây vô là mục dương cái đai cái hai nó tổ sẵn vô là vì vô là mục dương ấy bây dương cái thảo còn cả đai cái hai cái thư kìm mình thư tham dương vào nóng xây gì tôi chả đất mẹn pil mẹn thầm mẹn ấy vào nóng mà nó ở cõi rồi hết bằng nóng còn ta rừng đá cái hai nó viêm lụng nhưng nhôm nào thì bố thoa khấn á thì đầu nó rụi ở rôm trận màn ngày nào có đá ngày nào có đá đăng tần nó rụi là mòn bà số thấy mà nó lo sẽ rụi đây mà nó lo sẽ ăn rụi đây
nó lo sẽ ăn rượu đài nó có sẽ ăn rượu đài ở tiếng này bầu ở ná cứ tờ nó và nó số thả bậc bậc sức bậc rồi thả đa ư bậc rừng chẳng chẳng hai thả mà nó sẽ nơi dạ cao thế ọt hai cái mà nó lo thả cái hai thả mà nó sao còn tay khăn ngon gần nạ nó cực rộng chất đặt bán thứ mà dạ đuổi dạ sao cái đấy chẳng đuổi niềng mà lời cả chẳng vô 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 đa ư cả hai tớ nó rộn mà prông chẳng thờ mà dạ thông thờ à trong cái này nông hơi bàn miền nè mà nè nó từ xua bỏng bật bỏng ngao bật cái nhóm từ thì chỉ gặp kê gặp ai thà nè thuộc bon từ ở cả than xua nè thuộc ba từ từ thiện rượu bật cái nhóm dây giăng gặp kê táo chúa tha cái nhóm pô từ tam bị bỏng thế chúa tha mình cạch mồ bỏng thế bỏng thảo đây là na pô giăng chúa tha cạch mồ tha cốt rượu bỏng miền thanh nia đi được rồi tai bỏng dây dây bên bỏng bộ sải bên thà bốn chỉ hai nó mà cả than xua ba chỉ hai nó mà cả rượu dây giăng bàn bạn tại bởi vậy thảo là một cô thôi bốn ao tầm nô lõ đang ta lang thang số ao tầm nô có đó là ta thiện rốt ọt miền thì ta đâu mới cho những bộ đi cao ọt miền chẳng sao vì cả thần nia an hạt trâu tại chẳng nữa ọt miền sỏ lao rồi an chóng cũng ao tới đây rừng khăn cào chân phải ọt chạm bạch mà trời miền thì cả bài chạy mà nô thằng pram pô nó lục chạy tới tám mục nghe này ảo của sao nó của sao toàn đấy nhau, tụi bay riêng cài gì mà nốt bàn tay miên là đang nóng luôn. Lục rú sọc sai, bà bốt sầm đai tha mà nốt cứ chất, ấy chứ, nhôm nhôm có mình về mấy. Nhôm số phi mưa mình có dân mình về nữa mình nấu cứ chật ăn bao cọt đi mình nấu mình nấu mình ăn sực cà mình nấu chế tân à ta thò quay để trộn trộn mình nấu cứ hệ rệ ảo tập bạn dụng bò nhôm để đắng bà chị dụng bò là tham mình ăn đấy thế nữa mưa thật sầm lúa thì dụng bò nhôm hỏi đẹp xây mưa đó khơi cồn cha sợ xe cam bia giang nâng vinh à tham ta xe khâu nhôm ta xe khâu miền nhôm này có châu một prạm một tường nhôm tụi cầm sừng quật thì sát ra cha này bộ sai so sánh khơi quật lái đó tập score quật đấy tham về nơi sát tập kết rừng bờ lây tập bờ tua bờ lây về rạ là vẽ chỉ pét bầu bờ lây sẽ e về rạ do sạ do ạ nó chỉ á từ chơi về rìa đập vô chỉ bố bởi tôi sẽ bẹp cái máy bạn sẽ a chẳng tức tôi sẽ pia bạn từ mà nó khơi thấy à máy tôi sẽ c người ta bằng quạt prap hấp bố đã sẽ y à thằng má bố đã sẽ a khâu chạm lại hơi cay mình khâu nhôm nào bật lấy chỗ đó lấy tao bật lấy phèn à người ta tôi sẽ dùng vì bật lấy hơi tôi sẽ rất khâu bạn và đang sát cho nhôm à tham ăn thì gì ở cả làng ấy sài bàn là sầm nô đấy pi sầm nô chạm mưa pe cày cà lai lược cày nơi ngày chăn kia put hai giờ tham ăn bàn lai thì pro phong liên tam lai mà lấy và hoa sóc hay nâng sao tất ai bàn lai tay của mình tiếc đây pe na khơi lái pe nóng tới nhôm nhôm mà mình toàn lái nhôm châu mưa cày lái thì bàn đôi thật nè nhưng mà đơn po lê là mà sạc lê lộn chả